piakna hi. Eite ama mi i hi a, ama Samuel suahna. Ephraim mualtung gama Ramathaim ah Ephraim mi Zuphit khat om a, a min Elkanah hi-in Ephraim gam mi Zuph tapa Tohu, a tapa Elihu, a tapa Jeroham tapa ahi hi. Amah in zi nih nei a, khat Hannah kici-in a khat min Peninnah kici hi. Peninnah in ta nei a, ahi hangin Hannah in khat beek a nei kei hi. Kum khat khit ciangin, kum khat khit kum khat hih mipa ama khuapi panin thahat pen Topa bia ding le a biakna pia dingin Shiloh ah paito hi. Tulai-ah Topa siampi in Eli tapate nih Hophni le Phinehas a om uh hi. Elkanah in biakna a piak hun simin a zi Peninnah le a tanute, a tapate khempeuh tungah a satan uh a pia den hi. Ahi hangin Hannah a it manin a tan ding zah nih a pia hi. Topa in a sul a khaksak hi. Tuate Topa in a sul a khaksakna hangin amah a lang neih nu in phinin a hehsak den hi. Kum khat khit kum khat ahi cih tawntung hi. Topa inn ah Hannah a pai peuhpeuh ciangin a langnu in tua nu a kah mateng phina an a ne kei hi. A pasal Elkanah in, Hannah aw, bang hangin kap na hi hiam? Bang hangin an ne lo na hi hiam? Bang hangin lungkia na hi hiam? Nang a dingin tapa 10 sangin hoihzaw hi lo ka hi hiam? A ci hi. Khatvei amaute in Shiloh ah a nek a dawn khit uh ciangin Hannah a dingto hi. Tua laitakin Topa biakinn kongkhak mung ngei-a tutphah tungah siampi Eli a tu hi. Hannah lungsim gimlua in kap cihtakin kap a, Topa tungah thu a gen hi. Tuateh tua nu in, Thahat pen Topa aw, na nasemnu lunggimna hong en in. Nong phawk a hong mangngilh loin na nasemnu tapa khat nong piak leh a nuntak sungteng Topa tungah kong pia ding a, a lu tungah mulkiatna a kizang kei ding hi, ci-in a kiciam hi. Tua nu in Topa tungah thu a nget laitakin Eli in a muk a na etcik hi. Hannah in a lungsimin thu gen a, a muk phunphun in a aw lah kiza kei hi. Eli in zukhamsa in tua nu kiangah, Bang dingin tu tanvei zukham niloh na hi hiam? Na zu dawn khawl ta in, a ci hi. Hannah in, Topa aw, tua bang hi keng, a lungkham mahmah numei ka hi hi. Zu ahi a, zu khauh ahi zongin ka dawn kei hi. Ka lungsim teng Topa tungah a sung ka hi hi. Na nasemnu gamtatna a sia in na la kei in. Ka lunggim luatna le ka dahna pana thu gengen ka hi hi, ci-in a dawng kik hi. Eli in, Lungnuamin pai in, Israel Pasian in ama tungah na nget hong pia khin hi, ci-in a dawng hi. Tua nu in, Na nasemnu na maipha hong musak in, a ci hi. Tua ciangin amah pai a, bang khatpeuh ne-in a lungkiat mai nawn kei hi. A zing ciang zingsang tungin amah tho uh a, Topa mai-ah biakpiak khit uh ciangin Ramah ah amau inn ah a ciah uh hi. Elkanah in a zi Hannah a luppi a, Topa in tua nu a phawk hi. Tua hun a hun a cin ciangin Hannah a ngai a, tapa khat a nei hi. Amah in amah Topa tungah ka nget ahi hi, a cihnopna in a min Samuel a phuak hi. Hannah in Samuel a, tua mipa in Elkanah le a innkuan khempeuh kum sima a piak uh biakna Topa a pia ding le thuciam tangtunna dingin a paito uh ciangin Hannah a pai kei hi. Amah in a pasal kiangah, Naupangnawi tawh kikhen ciangin ka paipih ding a, Topa mai-ah amah pia-in tua lai-ah teng den ding hi, a ci hi. A pasal Elkanah in, Hoih pen na sak bangin hih in. Amah nawi tawh a kikhen mateng hih-ah om in. Topa in ama kammal a hoihin hong bawl ta peuh hen, ci-in a ngen hi. Tua ciangin numei inn ah om a, a tapa nawi tawh a kikhen dong a kem hi. Amah nawi tawh a kikhen ciangin tua nu in naupang tonpih in, naupang laipi mah kum 3 a pha bawngtalno khat, an nel ephah khat le zu savun um khat tawh Shiloh ah Topa inn a paipih to hi. Amaute in bawngtalno a ngawh khit uh ciangin Eli kiangah puak uh a, tua nu in ama kiangah, Ka topa aw, na nuntakna ka la hi. Na nuntakna ka lo hi. Topa tungah thungen numei, hih lai-a na kiangah hong ding kei mah ka hi hi. Hih naupang ka ngen a, Topa in ama tungah ka get hong pia hi. Tua hi a, tu-in amah Topa tungah ka pia hi. A nuntakna buppi Topa tungah kipia ahi hi, a ci hi. Tuate amah in tua lai-ah Topa a pia hi. Hannah thungetna. Tua khit ciangin Hannah in thu ngen a, Topa sungah ka lungnuam hi. Topa sungah ka kisangsak hi. Nangma hutkhiatna nuamsa ka hih manin ka galte tungah ka kam in ka kisial hi. Topa banga siangtho kuamah om lo a, nang lo kuamah a om kei hi. Eite Pasian bang suangpi kuamah a om kei hi. Pasian ahi Topa in thei a, gamtatnate khaikak ahih manin kiphatsakna paupau kei inla, tua bang kisaktheihna na kam panin gingkhiasak kei in. Galhangte thalte kitan khin a, a mul a muktute ahih leh thahatna tawh kithuam khin hi. Kithuam ta hi. A gilvahte in an thalawh uh a, a gilkialte gilvah ta uh hi. Tasel numei in ta sagih nei a, ahi hangin tapa tampi a nei numei lungkiam, hingkiam hi. Topa in sisakin hingsak a, hankhuk ah puakin a thosak hi. Topa in zawngsakin hausak a, niamsakin a tawisang hi. Mizawngte lei panin phongto a, a tasamte vutbuakna panin lamto hi. Kumpi tapate tawh tukhawmsakin pahtawina tokhum a luahsak hi. Leitung buppite Topa ahi a, tuate tungah leitung a nga hi. Amah misiangte khecing hi a, migilote ahih leh khuamial lakah kidaicipsak ding hi. Thatang hat thu in kingual zo lo hi. Topa a langpangte kitamzan ding hi. Amah in van panin kekkhiat ding a, leimongte panin Topa in thu a khen ding hi. Ama kumpipa thanguan ding a, ama sathau nilhte kitawisang ding hi, a ci hi. Tua ciangin Ramah a a inn ah Elkanah ci a, naupang in Topa mai siampi Eli khutnuai-ah na a sem hi. A tatsia Eli tapate. Eli tapate mi tatsia hi uh a, Topa a thusim kei uh hi. Tu-in mi khatpeuh in biakna a piak ciangin siampipa in mite tawh ahi zia in sa a kihual laitakin siampipa nasempa sikeu ka thum nei khat tawi-in a va pai hi. Amah in sikeu ka-in sik beel hiam, beel liang nei hiam, beelpi hiam, beel hiam khat sunga sung sunsuk dinga, sikeu ka a a bang peuhmah siampipa a ahi hi. Shiloh ah a paito Israelte khempeuh in hih bangin a bawl uh hi. Ahi hangin a thaute a kihal ma nangawnin biakna a piapa kiangah siampipa nasempa pai a, siampipa ading hankeu dingsa pawlkhat hong pia in, amah in a kihuansa hong sang loin a sial bek hong sang ding, a ci hi. Tua pa in ama kiangah, a thau kangtumsak masa in, tua khit ciangin na deih bangbang la in, a cih leh nasempa in, hi lo hi, tu mahmah in hong pia in, ut in ut kei lecin ka la veve ding hi, a ci hi. Amaute in Topa tungah biakna kipiate simmawh bawl uh ahih manin Topa muhna ah tua khangnote mawhna a lian mahmah hi. Ahi hangin Topa mai-ah Samuel in na sem hi. Naupangno in siampi puankang a silh hi. A nu in kum simin puantual no huisak a, a pasal tawh kum cin biakpiakna bawl dingin a paitoh ciangin a puak hi. Eli in Elkanah le a zi thupha pia a, tua hih numei in ngen a, Topa tungah a piak pen mun luah dingin hih numei panin Topa in tapa hong pia ta hen, a ci hi. Tua ciangin inn ah a ciah hi. Tuate Topa in Hannah hehpih a, amah ngah-in tanu nih le tapa thum a nei hi. Tua hun sungin naupang Samuel Topa omna munah a khang hi. Tu-in a teek mahmah Eli in Israel khempeuh tungah a tapate omzia le kikhopna buk konga nasem numeite tawh a lupkhopnate a za hi. Tua ciangin amaute kiangah, bang dinga tua banga gamta na hi uh hiam? Na gamtatsiate uh mi khempeuh tung pan ka za hi. Hi kei, tapate aw, Topa mite lakah kizel ka zak thu hoih lo hi. Midang khat tungah mi khat a mawh leh Pasian in palai sepsak thei hi. Ahi zongin Topa tungah mi khat a mawh leh kua in thumsak ding ahi hiam? A ci hi. Amaute kithah ding Topa deihna ahih manin a tapate in a pa taina a ngai peuhmah kei uh hi. Tua hi a, naupang Samuel pumpi khangkhangin Topa le mite maipha a ngah hi. Eli innkuante langah genkholhna. Tu-in Pasian mipa khat Eli kiangah pai a, Topa thungen hih bang ahi hi. Egypt a Pharaoh khut nuai-ah na tapate uh innkuan a om lai-in amaute tungah kiciantakin kidang ka kilak hi. Kilak hi lo ka hi hiam? Keimah in ka siampi ding, ka biakna tau a kahto ding, gimnamtui hal ding le ka omna siampi puan a sit dingin Israel beh khempeuh panin na pa ka teel hi. Israelte in mei-a hal biakna a piakna khempeuh zong na pate innkuanpihte ka pia hi. Bang hangin kei hong kibiakpiaknate, ka tenna munah biakna ding ka sehsate simmawh na hi hiam? Bang hangin ka mi Israel mite hong piaksa biakna a limci pente tawh no le no na kivak thau-in kei sangin na tapate pahtawi zaw na hi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa Israel Pasian in nang innkuanpihte le na pa innkuanpihte in ka mai-ah na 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 sem den ding uh hi, cikhia hi. Ahi zongin tu-in Topa in ahi peuhmah kei ding hi. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka neu het ding hi. Nang le na pa innkuante hatna ka khiap hun a tung ding hi. Tua pen no innkuan lui-ah khangham a om lohna ding le ka tenna munah na lungdonna ding uh ahi hi. Israel tungah na hoih kisem taleh na innkuan gui-ah a teek om ngei lo ding hi. Ka biakna tau pana ka khenkhiat loh ding, note laka khat na mit uh khitui a tawsak ding, khitui in a tawsak ding, na lungsim uh a dahsak dinga kithawi ding hi. Note suante peuh khempeuh a khansih ding hi. Tuate na tapa nihte Hophni le Phinehas zong te sung pana piang nang tunga lim ahi ding uh hi. Amaute gel ni khat sungin a si ding uh hi. Keimah mah in ka lungsima om ka ngaihsutsa bangin, ka ngaihsut bangin a sem ding siampi muanhuai khat ka khangsak ding hi. Ama inn kiptakin ka phut ding a, ka sathau nilhpa mai-ah na a sem tawntung ding hi. Tua ciangin na innkuan gui-a om laite panin pai-in a mai-ah guntang khat le anlum khat genin kun ding uh a, ka nek ding uh an ka neih theihna dingun siampi zum mun khatah hong semsak in, ci-in a thum ding uh hi, a ci hi. Topa in Samuel sam. Naupang Samuel Eli khut nuai-ah Topa mai-ah na a sem hi. Tua hun lai-in Topa in Topa thu a zat hithe loin muhkholhnate a tam kei hi. Eli a mitmang lawta in khua mu thei lai mialmial a, zan khat a nopna mun ngei-ah a nop hi. Pasian meivak kisumit nai lo a, Pasian singkuang omna ah Topa biakinnpi sungah Samuel a lum hi. Tua ciangin Topa in Samuel a sam hi. Samuel in, "Hih om hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin amah in Eli kiangah tai a, "Hong sam na hia? Hih ah ka om hi," a ci hi. Ahi hangin Eli in, "Hong sam keng ei, pai inla lum kik o," a ci hi. Tua ciangin pai a a lum hi. Topa in, "Samuel," ci-in a sam kik hi. Tua teh Samuel tho in Eli kiangah pai a, "Hong sam na hia? Hih ah ka om hi," a ci hi. Eli in, "Ka tapa aw, hong sam keng, pai kik in lum in," a ci hi. Tu-in Samuel in Topa thei nai lo hi. Ama tungah Topa kammal a kilak nai kei hi. Topa in Samuel a thumveina sam a, Samuel tho in Eli kiangah pai a, "Hih ah hong sam na hia? Hih ah ka om hi," a ci hi. Tua ciangin Topa in naupang a sap lam Eli in a thei hi. Tua ciangin Eli in Samuel kiangah, "Pai inla lum inla, nang hong kisap leh na nasempa in ka ngai hi. Topa aw, ngen in ci in," ci-in a ngen hi. Tua ciangin Samuel pai a, ama munah a lum hi. Topa pai-in tua lai-ah ding a, a hun dangah amah bangun, "Samuel, Samuel," ci-in a sam hi. Tua ciangin Samuel in, "Na nasempa in ka ngai hi, hong ngen in," a ci hi. Tua ciangin Topa in Samuel kiangah, "En in, a za peuhmah bil a vut ding na khat Israel sungah ka sem ding hi. Tua hun ciangin a innkuanpihte tungah a tung ding a ka gensate a kipatna pan a tawpna dong Eli tungah ka tungsak ding hi. A hangin a tapate amau mahmah a huathuai-in gamta uh a, aman kham lo ahih manin ama theihsa mawhna hangin a innkuanpihte tungah thu ka khen den ding hi, ci-a ama tungah ka gensa ahi hi. Tua ahih ciangin Eli innkuan tungah Eli innkuante khelhna, biakpiakna le biakpiaknate a mai ngei kei ding hi, ci-in ka kiciam hi, ka ci hi, a ci hi. Zingsang dong Samuel lum a, tua ciangin Topa in kong a hong hi. A mangmuhna Eli kiangah gen ngam lo hi. Ahi hangin Eli in, "Ka tapa Samuel," ci-in a sam hi. Samuel in, "Hih ka om hi," ci-in a dawng hi. Eli in amah in, "Nang tungah bang hong ci hiam? Kei tungah hong im kei in. Amah hong ngensa kei tungah ip nong neih leh Pasian in nasiatakin hong thuaksak ta hen," ci-in a dong hi. Tua ciangin Samuel in bangmah im loin a ngen khempeuh a ngen khin hi. Tua ciangin Eli in, "Amah Topa ahi hi. Ama mipa hoih a sak, ama mit a hoih a sak bangin hih ta hen," a ci hi. Samuel khangkhang a, Topa in ompih in ama kammalte khat beek lei-ah a kiasak kei hi. Tuate Dan pan Beersheba dongah Israel khempeuh in Topa kamsangin Samuel a kipsak lam a thei uh hi. Shiloh ah Topa kilang zelzel a, kammal tungtawnin amah mah Samuel tungah a kilang hi. Tua ciangin Samuel thu Israel khempeuh in a za uh hi. Filistia-te in singkuangpi man. Filistia-te sim dingin Israel-te a kuankhia uh hi. Israel-te in Ebenezer ah panmun la uh a, Filistia-te in Aphek ah panmun a la uh hi. Filistia-te in Israel-te maituah dingin a galhatna uh a gual uh hi. Kidona kiphalh ahih manin Filistia-te Israel mite zo uh a, tua kidona phualah mi 40,000 bang a that uh hi. Giahphualah ngalkapte a ciah kik uh ciangin Israel upate in, "Bang hangin tuni-in Topa in Filistia-te mai-ah eite hong guallelsak hiam? Ei tawh singkuangpi kuankhawm a, i galte khut panin hong hon ding tua Topa thukham singkuangpi Shiloh panin kuanpih ni," a ci uh hi. Tua ciangin mite in Shiloh ah mi sawlin Khereth kikala tu thahat pen Topa thukhun singkuangpi a puasak uh hi. Tua hi a, tua lai-ah Eli tapa nihte Hofni le Phinehas zong Pasian thukhun singkuang tawh a omkhawm uh hi. Topa thukhun singkuangpi giahphual sung a tun ciangin Israel khempeuh nakpi takin awng uh a, lei a ling hi. Filistia-te in mipi otna za uh a, "Hebru-te giahphual a kikona bang hiam?" ci-in a kidong uh hi. Amaute in Topa singkuangpi giahphual a tun lam a theih uh ciangin Filistia-te lau uh a, giahphual sungah pasian khat tung khin hi. Ei adingin lungkhamhuai hi. Hih banga piang ngei hiam? Gimthuak hi ta hang. Hih a thahat pasian khut panin eite kuan hong hu ding hiam? Amaute Canaan gam sungah gimna namkim tawh Egypt-te a vat pasiante ahi uh hi. Filistia-te aw, thahat un, kipasalsak un. Tua hi kei leh amaute in ei nasem a suah bangun Hebru-te nasem na suak kha ding uh hi. Kipasalsakin do un, a ci hi. Tua ciangin Filistia-te in simin Israel-te zo uh a, mi teng amau puanbuk ah a tai uh hi. Kithahna nasia lua, Israel-te khe ngalkap 30,000 a tan hi. Pasian singkuangpi kiman a, Eli tapate Hofni le Phinehas-te a si hi. Eli sihna. Tua ni mahin Benjamin-te khat ngalmai pantai a Shiloh ah pai a, a puansilhte kekgawmin a lu tungah leivui a bang hi. Amah a tun ciangin Eli in a lungsimin Pasian singkuangpi laupih ahih manin lampi ngei-ah a tut phahin tua ama khua dakdak hi. Mipa khua sungah lutin thupiang teng a ngen ciangin khuapi buppi a kiko henhan uh hi. Eli in tua patauhna aw a zak ciangin, "Hih gamdupna aw bang ahi hiam?" ci-in a dong hi. Mipa manlangin Eli kiangah tung a, tua hunin amah kum 98 pha ta a, a mit mangin khua a mu thei nawn kei hi. Amah in Eli kiangah, "Kei ngalmai panin hong paikhia phet ka hi a, tuni mahmah in tua pana hong taikhia ka hi hi," ci-in a gen hi. Eli in, "Ka tapa aw, bang piang ahi hiam?" ci-in a dong hi. Thuthak tun mipa in, "Filistia-te mai-ah Israel mite tai a, ngalkapte nak lelh mahmah uh hi. Na tapa nihte Hofni le Phinehas zong si uh a, Pasian singkuangpi hong kimatsak ta hi," ci-in a dawng hi. Pasian singkuangpi a kilaksak ciangin lampi ngei-ah a tutphah nunglamah a thalkiat hi. Amah tekta in gik ahih manin a gawng kitanin a si hi. Amah in Israel mite kum 40 sung a makaih hi. A monu Phinehas zi ngai-a a suak kuantah ahi hi. Pasian singkuangpi kimatna a teekpa le a pasal sihna a zak ciangin nausuah natna in tun ta a, a suak hi. Ahi hangin nausuah nat a do zo kei hi. Amah si dektak a, amah a don numei in, "Lungneu kei in, tapa khat na nei khin hi," a ci hi. Ahi hangin amah in thudon zo loin a dawng kei hi. Tua nu in Pasian singkuangpi kimatna le a teekpa le a pasal sihna hangin minthanna in Israel nusia khin ta hi a cih nopna in a naupang min Ichabod a phuak hi. Tua nungin Pasian singkuangpi kimang ta ahih manin minthanna Israel nusia khin ta hi, a ci hi. Ashdod le Ekron ah singkuangpi. Filistia-te in Pasian singkuangpi a mat khit uh ciangin Ebenezer pan lakhia uh a, Ashdod a tun uh hi. Tua ciangin singkuangpi pua uh a, Dagon biakinn tunin Dagon gei-ah a koih uh hi. A zing ciang zingtungin Ashdod mite tho uh a, a et uh ciangin Pasian singkuangpi mai leilakah Dagon a na khuk tuk hi. Amaute in Dagon phong uh a, a omna ngei-ah a koih uh hi. Ahi hangin a zing ciang zingsang amaute a thawh uh ciangin Topa singkuangpi mai leilak Dagon a na khuk tuk hi. A lu le a khutte kitankhia, a pumpi bek sangkilah a om hi. Tua thu hangin Dagon siampite Ashdod Dagon biakinn a lut uh ciang a lut in tuni dongin, a lutte tuni dongin sangkil tung a sik kei uh hi. Topa khut in Ashdod le a kimnai teng nasiatakin gawt a, amaute vatgawmin meima tum veisak a, a hinggimsak hi. Ashdodte in thupiang a muh ciangin Israel Pasian singkuangpi eite kiangah om peuhmah kei hen. Bang hang hiam cih leh amah khut eite le i pasian Dagon tungah gik lua hi, a ci uh hi. Tua ciangin amaute in Filistia-te upate khempeuh sam uh a, Israel Pasian singkuangpi bangci ding i hiam ci-in amaute a dong uh hi. Amaute in Israel Pasian singkuangpi Gath ah khinsak un, a ci uh hi. Tua ciangin Israel Pasian singkuangpi a khin uh hi. Ahi hangin a khin khit uh ciangin tua khuapi Topa khut in gawt a, a linglawng gawp hi. Amah in a khuapi mite gimsak gawpin a moih a hamin meima tum naiphual a veisak hi. Tua ciangin amaute in Pasian singkuangpi Ekron ah a puak uh hi. Ekron ah Pasian singkuangpi a lut phetin Ekron mite in amaute in, eite le i mite a that dingin Israel Pasian singkuangpi hong puak kawikawi uh hi, ci-in a kiko uh hi. Tua ciangin amaute Filistia-te upate khempeuh samkhawm uh a, Israel Pasian singkuangpi khakhia mang un, a omna munah puak kik un, na tua cih kei uh leh tua in kote le ka mite uh hong that ding uh hi, a ci uh hi. Khuapi sung teng sihna hangin linglawnna tawh kidim a, Pasian khut in a nak gawt mahmah hi. A silote meima tum vei a, khuapi sungah linlawnna aw vantungah kitungto hi. Israel singkuangpi kipua kik. Filistia-te ngam sungah Topa singkuang kha 7 sung a om ciangin Filistia-te siampite le aisante sam uh a, Topa singkuangpi bangci ding ka hi uh hiam? A omna ngei-ah ka puakna ding zia uh hong ngen un, a ci uh hi. Amaute Israel Pasian singkuangpi na puak kik uh leh a hawm guangin puak kei un. Khelhna hanga biakna ama tungah khak tektek un. Tua ciangin na ci uh dam dinga no tungah a khut a lik nawn loh lam na thei ding uh hi, ci-in a dawng hi. Filistia-te in ama tungah bang khelhna banga biakna khak ding ka hi uh hiam, ci-in a dong uh hi. Amaute in note le na upate un a kibangin gimna thuakna hih man un. Filistia-te upate a phazah tawh kizu-in kham meima tum nga le kham zusa nga khak un. Na gam sung uh a susia zusa le meima tum lim bawl unla, Israel Pasian pahtawina in bawl un. Amah in note le na pasiante uh note ngam tungah a khut lik nawn lo kha ding hi. Bang hangin Pharaoh le Egypt-te bangin na lungsim uh khauhsak na hi uh hiam? Amah in amaute khauhtaka a gawt ciangin amaute paina dingah amaute Israel mite paisak uh hi lo ahi hiam? Tua ahih ciangin tu-in kol-a kisuan nai lo bawngpi nih, bawngpi no nei nih, lengthak khat bawlsa in koih un. Tua bawngpite lengah vawh unla, a note kaikhia in mun khatah khumcip un. Topa singkuangpi la unla, leng tungah suanin khelhna hanga biakna na khak kik uh khama kibawlnate a ngei-ah singkuang no khat sungah koih un. A paina ding lamah paisak unla, ahi hangin cing un. Tu-in na gam lamah a manawh, a gam lam a manawh leh Beth-shemesh lam a zuat leh ei tunga gimna lianpi hong tungsak Topa ahi. Ahi hangin a zuat kei leh ama khut a thuak i hih lam i thei dinga a hun tungin ei tungah hong tung lel hi ding hi, ci-in a dawng uh hi. Amaute in tua bangin a hih uh hi. Amaute in tua bang bawngpi nih kai-a a lenga vawhin a note a khumcip hi. Amaute in Topa singkuangpi leng tungah koih uh a, kham zusa lim le meima tum limte guanin singkuang to zong a ngei-ah a koih uh hi. Tua ciangin bawngpite le sepsemat lam manawhin tangtakin pai uh a, lam khial het loin lam tawntungah a ham uh hi. Veilam ahi a, taklam ahi zongin a pial kei uh hi. Filistia upate in Beth-shemesh gamgi dong a zui uh hi. Tua hun laitakin Beth-shemesh mite in kuam sunga mangbuh a lak laitak uh ahi hi. A etto uh ciangin singkuangpi a mu uh a, tua a muhna uh hangin a lungdam mahmah uh hi. Tua bawngleng Beth-shemesh a Joshua lo ah pai a, suangpi pang khatah a khawl hi. Mite in a leng singte ekkhamin Topa tungah meihal biakna bawngpite a pia uh hi. Levite in Topa singkuangpi le khama kibawlnate kikoihna singkuang to sangkhia in, sangkhia tua suangpi lian tungah a nga uh hi. Tua ni mahin Beth-shemesh mite in Topa tungah meihal biakna le biakpiaknate a pia uh hi. Filistia upa ngate in hihte khempeuh mu uh a, tua ni mahin Ekron ah a ciah kik uh hi. Filistiate in khelhna hanga biakna in Topa a khak uh kham meima tumte Ekron, Gaza, Ekron, Gath le Ekronte khat ciat aitang ahi hi. Tuate kham zusa a phasah ahih leh upa nga tawh kisai khuapi kula ki-um khuapite le a khuaneute a phasah tawh kizui ahi hi. Beth-shemesh mi Joshua lo a Topa singkuang kitunna suang lianpi tuni dongin teci ahi hi. Ahi hangin Beth-shemesh mite pawlkhat in Topa singkuangpi sung en uh ahih manin Pasian in amaute lakah 70 a that hi. Topa in amaute nak thuaksak lua ahih manin mite thu mu a, Beth-shemesh mite in hih a siangtho Pasian Topa omna kua om zo ding ahi hiam? Hih mun panin kua in puakto ding ahi hiam? Ci-in a dong uh hi. Tua ciangin amaute in Kiriath-jearim mite kiangah kamtai sawl uh a, Filistiate in Topa singkuangpi hong puak kik uh hi. Hong paisuk unla no omna la to un, a cisak uh hi. Tua ciangin Kiriath-jearim mite paisuk uh a, Topa singkuangpi a la to uh hi. Amaute in mol tungah Abinadab inn ah koih uh a, a tapa Eleazar siatsuah in Topa singkuangpi a cingsak uh hi. Mizpah Filistiate guallel. Kiriath-jearim ah singkuangpi a om sung sawtpi hi a, a om sung teng kum 20 cingin Israel mite khempeuh Topa ngai-in thum ta uh hi. Tua ciangin Samuel in Israel innkuan buppi tungah, na lungsim khempeuh un Topa lamah kihei a, na gamdang pasiante uh le Ashtoreth te paikhia in Topa tungah ki-ap a, ama na bek na sep uh leh amah in note Filistiate khut panin hong honkhia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Israelte in Baalte le Ashtoreth paikhia uh a, Topa na bek a sem uh hi. Tua ciangin Samuel in Israel khempeuh Mizpah hong kikhawm un, Topa tungah note tangin kong thumsak ding hi, a ci hi. Mizpah amaute kikhop khit ciangin tui tawi uh a, Topa mai-ah a sung uh hi. Tua ni-in amaute in an tang uh a, kipulakin Topa tungah a mawh, ka mawh zo uh hi, a ci uh hi. Tua teh Mizpah Israel makai in Samuel a om hi. Filistiate in Mizpah Israel kikaikhawm hi, cih a zak uh ciangin amaute sim dingin Filistiate ngam ukte a kuanto uh hi. Israelte in tua thu a zak uh ciangin Filistiate a kihta uh hi. Amaute in Samuel kiangah, Topa eite Pasian in Filistiate khut panin hong hut theihna dingin ama tungah tawlnga loin kiko in, a ci uh hi. Tua ciangin Samuel in nawi ni lai bawngno khat la a, meihal biakna in Topa tungah a buppi in a pia hi. Israel tangin amah Topa tungah kiko a, Topa in a dawng hi. Samuel in meihal biakna a piak laitakin Israel sim dinga hong kuan Filistiate nai mahmah ta hi. Ahi hangin tua ni-in Topa in Filistiate tungah van ging ngaih mahmah gingsak a, amaute patausakin Israelte mai-ah a taikek uh hi. Mizpah pan Israelte diangkhia uh a, Filistiate delhin Beth-kar nuai sandong lamdung tungtawnin amaute a gawng at uh hi. Tua ciangin Samuel in suang khat la a, Mizpah khen kikalah a phut hi. Amah in, tu ciang dong Topa in hong huh khin hi, a cihna in a min Ebenezer a ci hi. Tua ciangin Filistiate guallel uh a, Israel gam a sim ngam nawn kei uh hi. Samuel a nuntak sung teng Philistiate langah Topa khut a pang hi. Israel tung pana Philistiate in na laksa Ekron pan Gath donga khuapite ama tungah kipia kik a, Philistiate ukna nuai panin a gam vengte uh a honkhia uh hi. Tuate Ammonte le Israelte kilem uh hi. Samuel in a nuntak hun sung teng Israelte tungah thu khen a sem den hi. Kum simin Bethel pan Gilgal le Mizpah ah a kotpai a, tua munte khempeuh a Israelte tungah thu a khen hi. Ahi hangin a inn ama omna Ramah a ciah kik den a, tua lai-ah Israelte tungah zong thu a khen hi. Tuate tua lai-ah Topa tungah biakna tau khat a dawh hi. Israel in kumpi khat ngen. Samuel a teek ciangin Israelte thukhen dingin a tapate a koih hi. A tapa upa pen Joel hi a, a nihna Abijah hi a, amaute in Beersheba ah na a sem uh hi. Ahi hangin a tapate ama gamtat bangin gamta kei uh hi. Amaute a man loin ngahna lamah pial uh a, sumgolh lai-in thutang a lehhei uh hi. Tua ciangin Israel upate khempeuh a vekun kikhawm uh a, Ramah ah Samuel kiangah a pai uh hi. Amaute in, nang na teek ta a, na tapate lah na lampi hong zui lo uh hi. Tu-in minam dangte neih bangin eite hong makai dingin kumpi khat seh in, a ci uh hi. Ahi zongin amaute in, kote hong makaih ding kumpi khat hong pia in, na cih uh ciangin hih in Samuel lung nuam lo sak a, Topa tungah thu a ngen hi. Tuate Topa in, mi khempeuh in nang tungah hong ngen ngai in, a kumpi dingun nang hong nial uh hi loin kei hong nial uh ahi hi. Egypt pana ka paikhiatpih to a kipan tuni ciang dong ahih bangun kei hong taisanin pasian dangte na a sem bangun nang tungah ahi uh ahi hi. Tu-in amaute nga in, ahi hangin limtakin vau hilh inla, amaute a uk kumpipa in amau tungah a sepzia ding theisak in, ci-in a gen hi. Samuel in kumpi a ngen mite tungah Topa ngen khempeuh a ngen hi. Amah in, no hong uk kumpipa in hih bangin sem ding hi. Amah in na tapate uh sakol le sakol leng nasemin koih ding a, sakol leng mai-ah a taisak ding hi. Pawlkhat a tulte uksakin, pawlkhat a 50te uksak ding a, a dangte a lo khosakin, a lasak ding a om laite galhiam bawlsakin, a sakol lengte a vawhsak ding hi. Amah in, na tanute uh gimnamtui bawla an humuan le moh emin a zang ding hi. Amah in na lo uh, na lenggui huan uh le na olive huan hoih pente uh la-in ama a cingte a pia ding hi. Amah in na an uh le na lenggah kaihkhopsate uh sawma khat la-in ama uliante le ama a cingte a pia ding hi. Na nasemnu le na nasempate uh le na bawnghunte uh le na ngalate uh a hoih pente ama zat dingin a la ding hi. Amah in na tuuhonte uh sawma khat la ding a, note mahmah a sila na suak ding uh hi. Tua ni hong tun ciangin na teelsa kumpipa panin hong honkhia in, ci-in na kiko ding uh a, tua ni ciangin Topa in hong dawng lo ding hi, a ci hi. Ahi hangin ama mite in Samuel thu mang lo uh a, ut kei ung, hong uk ding kumpi khat ka deih uh hi. Tuate ko hong makaih kumpi tawh minam dangte khempeuh ka bang ding uh a, kote mai-ah masa in ka ngalte uh hong dosak ding hi, a ci uh hi. Mite ngenna Samuel in a zak ciangin Topa mai-ah a ngen kik hi. Topa in amau thu ngai inla kumpi khat pia in, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Samuel in Israel mite kiangah, na khua ciat uh na ciah kik phot un, a ci hi. Samuel in Saul sathau nilh. Tua hunin Benjamin pan Abijah tapa Bekorath tapa Jeziel tapa Abiel a tapa Kais min nei mipa, mite muan Benjamin-te khat a om hi. Amah in Saul min nei tapa khat nei a, Israel-te lakah amah tawh a kikim om loin a dangte sangin a liangko tungsiahin a sangzaw hi. Tu-in Saul pa Kais late manga, Kais in a tapa Saul kiangah, nasemte khat tonpih inla, i late va zong un, a ci hi. Tua ciangin Ephraim mualtung ngamteng le Silisia kualkimteng a phak suak uh hangin a mu kei uh hi. Salim ngam khen ciang dong a zon beh lai uh hangin tua lai-ah a late a om kei hi. Tua ciangin Beersheba in ngammong nawk suak uh a, a mu tuan kei uh hi. Shur ngamkhen a tun uh ciangin Saul in a tonpih a nasempa kiangah, "Hong pai o, i ciah kik kei leh ka pa a late lunghimawh nawn loin ei hong lunghimawh kha ding hi," a ci hi. Ahi hangin nasempa in, "En in, hih khua sungah Pasian mipa khat a om hi. Amah a kisakta mahmah a, a ngen peuhmah tung hi. Tu-in tua lai-ah pai ni. Amah in i paina ding lam hong ngen thei kha ding hi," ci-in a dawng hi. Saul in a nasempa kiangah, "Pai lehang tua mipa bang pia ding i hi hiam? I ippi-a i an puak lah beita a, Pasian mipa kiangah i ngen i ken ding letsong i nei kei, bang nei i hi hiam?" a ci hi. Nasempa in, "En dih in, ken gun sekel seh li suah seh khat ka nei hi. Pasian mipa in i paina ding lam hong ngen nadingin tua mah ka pia ding hi," ci-in a dawng kik leuleu hi. Tuhuna kamsangte thumute kici ahih manin tua nungsiah Israel tungah Pasian tungah na khatpeuh a dotnop leh hong pai-in thumupa kiangah pai ni, a ci uh hi. Saul in a nasempa kiangah, "Pha hi, hong pai in, va pai ni," a ci hi. Tua ciangin Pasian mipa omna khua sungah a pai uh hi. Khuapi zuana mual tungah a paitoh laitakun tui tawi dinga kuan numei pawlkhat tawh kituak uh a, amaute kiangah, "Thumupa hih a om na?" ci-in a dong uh hi. Amaute in, "Om mah, na mai uh ah pai hi, kinawh un. Tuni-in mual sangah mipite in biakna pia ding uh hi. Ahih manin tu mahmah in na khua uh hong tung hi. Mun sangah an ne dinga a pai ma-in khuasung na lut phetin amah na mu ding uh hi. Amah in biakpiakna thupha a piak kul ahih manin ama tun mateng mite in an a ne nai kei uh hi. Tua khit ciangin a kisamte in an ne pan ding uh hi. Tu mahmah in paito pah un, amah den mahmah ciangin na mu pah ding uh hi," ci-in a dawng hi. Khuapi manawhin paito uh a, khuasunga a lut laitakun mun sang a pai dingun amau lam manawhin Samuel a pai hi. Saul a kuan ma ni khat lai-in Topa in Samuel tungah lakkhin zo a, lakkhin a, "Zingciang tu bang hunin Benjamin ngam panin mi khat kong paisak ding hi. Ka mi Israel tungah makai dingin sathau nilhin amah in Filistia-te khut panin ka mite a hukhia ding hi. Ka mite kikona kei tungah hong tung ahih manin amaute ka mu khin zo hi," a ci hi. Samuel in Saul a muh phetin Topa in ama kianga, "A thu kong ngen hih mipa ahi hi. Amah in ka mite a uk ding hi," a ci hi. Saul in kongpi lampi a om Samuel lam manawh a, "Nong hehpihna in thumupa in hong uk, hong ngen ve," ci-in a dong hi. Samuel, "Thumupa keimah ka hi hi. Mun sangah paito ni. Na masa un, tuni-in kei tawh an ne khawm un. Zingsang ciangin na lungsim sunga om khempeuh kong ngen ding a, tua khit ciangin kong ciahsak pan ding hi. A beisa ni thum lai-a mangnalate lunghimawh nawn kei in kimu khin ta hi. Tuate Israel khempeuh deih leh na pa innkuan tung lo kua tungtu ahi hiam?" ci-in a dawng kik hi. Saul in, "Ahi hang kei Israel beh lakah a tawm pen Benjamin beh panin ko bawk a ngina lo pen hi lo ka hi uh hiam? Bang hangin kei tungah tua bang hong ci na hiam?" ci-in a dawng hi. Tua ciangin Samuel in Saul le a nasempa innpi sungah lutpi a, 30 bang a pha a kisamte tutna khungnung penah a tusak hi. Samuel in an huanpa kiangah, "Na tuam koih in, ci-a kong sapiak hong thuk dih in," a ci hi. Tua ciangin an huanpa in sakhe le tua tunga om sa khempeuh thukin Saul mai-ah a lui hi. Samuel in hihte nanga dingin a kikoih tuam ahi hi. Lenglate a kisam khin hi. A cih huna kipan hih an nek huna nang nek dingin a kituam koih ahih manin ne in, a ci hi. Tua ni-in Saul in Samuel tawh an a ne khawm hi. Amaute mun sang panin khuapi-ah a paisuk khit uh ciangin Samuel in a innkhum tungah Saul a hopih hi. Khuavak kuanin amaute tho uh a, Samuel in innkhum tungah Saul samin, "Kithawi un, kong ciahsak ta ding hi," a ci hi. Saul a kithawi khit ciangin amah le Samuel a pusuak khawm uh hi. Amaute in khuanawl a tun laitakun Samuel in Saul kiangah, "Na nasempa i mai-ah madawksak in," ci-a, "na nasempa zong na madawk in, Pasian tung pana kong ngen ding thu theihna dingin, kong ngen theihna dingin tawmvei sung na khawl pak dih in," a ci hi. Tua ciangin Samuel in sathau thaw khat la a, Saul lu tungah sathau sungin nam a, Topa in ama goluah mite makai dingin sathau hong nilh khin hi lo ahi hiam? Tuni-in kei nong nusiat khit ciangin Benjamin gamgi tunga om Zelzah a Rakhel han gei-ah mi nih tawh na kituak ding uh hi. Amaute in na zon uh late kimu khin ta hi. Na pa in tuate ngaihsun nawn loin no hong lunghimawh hi. Amah in, ka tapa bang cih ding ka hi hiam, ci-in dong hi, hong ci ding hi. Tua ciangin Tabor singlianpi phung dong na pai lai ding hi. Tua lai-ah Bethel a Pasian kiangah pai ding mi thum tawh na kituak ding hi. Khat in kelno thum pua dinga, a dang khat in allum thum pua in, a khat in zu savun um a pua ding hi. Amaute nang hong hopih in allum nih hong pia ding uh hi, ding uh a na sang ding hi. Tua khit ciangin Filistia-te galvilte omna Pasian Gilboa na tung ding uh hi. Khuapi na manawh laitakun mun sang pana hong paisuk amaute mai-a Laizite, khuakhawang tate, tamngaite, hapte tumsak a, kamsang kawmkawma a pai kamsang mihon tawh na kituak ding hi. Topa kha nang tungah vanglianin hong tung dinga, amaute tawh kamsang khawmin mi tuam dang khatin na kikhel ding hi. Hih limte a tangtun hun ciangin Pasian in nang hong hopih ahih manin na tuah peuhpeuh hih in. Kei pai ma-in Gilgal ah na paisuk in. Meihal biakna le kilawmtatna biaknate pia dingin na kiangah kong pai pelmawh ding hi. Ahi zongin nang kiangah hong pai in, na sep ding teng kong ngen dong ni 7 sung pel loin na ngak in, ci-in a ngen hi. Saul kumpi kisuaksak. Samuel paisan dingin Saul a kihei ciangin Pasian in Saul lungsim khenga hih lim khempeuh tua ni-in a tangtung hi. Gilboa a tun ciangin kamsang honpi khat le amah a kituak hi. Pasian kha vanglianin ama sungah tunga amaute tawh la ah kam a sang khawm uh hi. Amah a thei geisate in kamsangte tawh kam a san khawm a muh uh ciangin, Kish tapa tungah bang thu piang ahi hiam? Kamsangte lakah Saul zong kihel ahi hiam? Ci-in khat le khat a kidong uh hi. Tua lai-a teng mi khat in amaute pa kua ahi hiam ci-in a dawng hi. Tua hi-a kamsang lakah Saul zong kihel ahi hiam ci-in thucin khat a suak hi. Saul a kamsan a tawp ciangin mun sangah a pai hi. Tu-in Saul pano in amah tawh a nasempa kiangah, koi teng va pha na uh hiam ci-in a dong hi. Amah in, late zaw ka zong uh hi. Ahi hangin ka muh loh ding lam ka theih uh ciangin Samuel kiangah ka pai uh hi, a ci hi. Saul pano in, Samuel in bang hong ci hiam, hong ngen dih in, a ci hi. Saul in, amah in late a kimuh lam hong tel ngen hi, ci-in a dawng kik hi. Ahi hangin Samuel in a kumpi suahna ding lam a pano kiangah a gen kei hi. Samuel in Mizpah ah ama Topa kiangah Israel mite khawma amaute kiangah, Topa Israel Pasian ngen hih ahi hi. Egypt panin Israel mite ka paikhiatpih to a, Egypt-te vangliatna le no hong nengniam kumpi ngamte khempeuh panin note hong hukhia hi, ci hi. Ahi hangin note in tu-in na tuahsiatna uh le na lungdonnate panin hong hon na Pasian uh na nial uh hi. Tuate hi lo hi. Ko tungah hong uk ding kumpi khat hong koih in na ci lai uh hi. Tua ahih ciangin tu-in a behbeh a bawngbawngin Topa mai-ah kilak un, a ci hi. Samuel in Israel behte khempeuh a kiangah paipih ciangin Benjamin behte a kiteel hi. Tua ciangin amah in Benjamin behte bawngbawngin a mai-ah paisak a, Matri bawng a kiteel leuleu hi. A tawpna ah Kish tapa Saul kiteel hi. Ahi hangin amaute in amah a zon uh ciangin a mu kei uh hi. Tua ciangin amaute in, mipa hong pai na hiam, ci-in Topa a dot beh uh hi. Tua ciangin Topa in, hong pai khin hi, amah vat lakah bu hi, a ci hi. Amaute in ta in va pikhia uh a, mite lakah, mipi lakah a din ciangin a dangte khempeuh sangin a liangko tungsiah a sangzaw hi. Samuel in mite khempeuh tungah, Topa teelsa mipa na mu hiam? Mi khempeuh lakah amah tawh a kibang khat beek om kei hi, a ci hi. Tua ciangin mipite in, kumpipa khansawt ta hen, ci-in a awng uh hi. Samuel in mite tungah kumpi hihna ngeinate a telgen hi. Amah in tuate laizil khatin gelh a, Topa mai-ah a koih hi. Tua khit ciangin mipite amau inn ciatah a ciahsak hi. Saul zong Gilboa a inn ah cia, Pasian in a lungsim a lawn mi thahatte tawh a kithuah hi. Ahi hangin thusia pawi pawlkhat in, hih mipa in eite hong bangci hotkhiat theih ding ahi hiam, a ci uh hi. Amah simmawh in letsong a puak kei uh hi. Ahi hangin Saul a dai hithiat hi. Saul in Jabes khuapi hukhia. Amon-te Nahash kuanto a, Jabes Gilead a um ci hi. Tua ciangin Jabes mite khempeuh in ko tawh thukimna hong bawl in, na nasem kong suak ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin Amon-te Nahash in, note khempeuh na taklam mit uh khelkhia in, Israel khempeuh tungah minsiatna no tungah tunsakna bek tawh thukimna no tawh kong bawl ding hi, ci-in a dawng hi. Jabes upate in ama kiangah, Israel khempeuh tungah kamtai ka sawl theihna dingun ni 7 sung hong pia un, pia in, kote hong huh ding a om kei leh no tungah kong uh lut ding uh hi, a ci uh hi. Saul omna khua Gibeah ah kamtaite tung uh a, hih thukimna mite a zatsak ciangin mi khempeuh nakpipi in a kap uh hi. Tua laitak lianin Saul a bawngtalte nungzui in lo panin a ciah hi. Amah in mite, bang siatna tuak ahi uh hiam, bang hangin kap uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Tua ciangin amaute in Jabes mite thungen a ngen uh hi. Saul in amaute thungen a zak ciangin Pasian kha vangliatna ama tungah tunga a heh mahmah hi. Amah in bawngtal kap khat a semnen in Israel-te omna khempeuh ah kamtai sawl a, Saul le Samuel zui lo peuhmah in hih bawngtalte bangin kibawl ding hi, ci-in a tangkosak hi. Tua ciangin Topa kihtakna mite tungah tu a, khi khat khai bangin amaute a kuankhia uh hi. Saul in Bezek ah Israel mite a kaihkhop ciangin tuu 300 pha uh a, Judah mite tuu 30 a pha uh hi. Amaute in kamtai a paite kiangah, Jabes mite kiangah, zingciang nisat hunin note hong kihukhia ding hi, na ci un, a ci uh hi. Kamtaite pai-in Jabes mite kiangah hih thu a zaksak uh ciangin a nuam mahmah uh hi. Amaute in Amon-te kiangah, zingciangin kong lut ding uh a, no hoihsak bangbangin nong bawl ding uh hi, a ci uh hi. A zing ciangin Saul in mite khen thum suah a, zana vil nunung pente laitakin, nunung pen laitakin Amon-te giahphual lut a, nisuah nisat hun dong a gawng at uh hi. A nungta lai sunte nih nangawn a omkhawm lo zahin a kithehthang hi. Kumpi in Saul kikipsak. Tua ciangin mite in Samuel kiangah, Saul in eite hong uk ding maw? A ci kua hiam? A ci mite ko kiangah hong puak un, ka that ding uh hi, a ci. Ahi hangin Saul in, tuni-in Topa in Israel mite hukhia ahih man kuamah kithat kei ding hi, a ci. Tua ciangin Samuel in mite kiangah, hong pai un, Gilgal ah pai-in kumpi suahna vai kipsak kik ni, a ci hi. Tua ciangin Gilgal ah mi khempeuh pai a, Topa mai-ah kumpi dingin Saul a kipsak uh hi. Tua lai-ah amaute in Topa mai-ah kilawmtatna biakna pia uh a, Saul in Israel-te khempeuh pawi lianpi bawlin a ai uh hi. Samuel mangpha khakna. Samuel in Israel-te khempeuh tungah, keimah in nong ngen khempeuh uh ngai-in no hong uk ding kumpi khat kong koihsak khin hi. Tu-in na makai dingun kumpi khat na nei khin uh hi. Kei ka hih leh teekin ka sam kang ta a, ka tapate hih lai-ah no tawh a omkhawm hi. Ka khangno lai-a kipan tuni dong note makai ka hi den hi. Tu-in hiah ka ding hi. Topa le amah sathau nilhpa mai-ah kei dangah teci hong pang un. Kua bawngtal laksak ka hi hiam? Kua la laksak ka hi hiam? Kua khem ka hi hiam? Kua nengniam ka hi hiam? Ka kimuhmawh bawlin kua khut pan sumngolh sang ka hi hiam? Hihte khatpeuh ka hih leh ka den kik ding hi, a ci hi. Amaute in, kote hong khem loin lah nong nengniam kei hi. Kuamah khut panin bangmah na la kei hi, ci-in a dawng uh hi. Samuel in amaute kiangah, na khut sungah bangmah mu lo, ka khut sungah bangmah mu lo na hi uh leh, note langkhatah Topa teci hi a, amau sathau nilhpa zong tuni-in teci ahi hi, a ci hi. Amaute in, amah teci ahi hi, a ci uh hi. Tua ciangin Samuel in mite kiangah Mosi le Aaron makai-in koih a, a pute uh Egypt pan a paikhiatpih pa in Topa ahi hi. Tua ahih ciangin tu-in note le na tapate uh tungah Topa in thumanin a bawlte khempeuh hangin kong maitai tangsalhna dingin hih lai Topa mai-ah ding un. Egypt ah Jacob a lut nungin huhna genin Topa tungah kiko uh a, na pute uh Egypt pan paikhiatpihin hih munah amaute a tengsak Topa in Mosi le Aaron a puak hi. Ahi hangin amaute in Topa amaute Pasian mangngilh uh a, tua ciangin amah in amaute a sim Hazor ngalkap mangpa Sisera khut sungah sung le Filistia-te le Moab kumpite khut sungah amah a zuak hi. Amaute in Topa tungah kikokhia uh a, kote ka mawh uh hi. Topa ka taisan uh a, Baal-te le Ashtoreth-te na ka sem uh hi. Ahi zongin tu-in ka galte uh khut panin hong hukhia in, nangma na ka sem ding uh hi, ci uh hi. Tua ciangin Topa in Zerubbabel, Barak, Jephthah, Samson te puak a, lungmuang taka na tenna dingun na kim na pam uh a, na galte uh khut panin note hong hukhia hi. Ahi hangin Amon-te kumpipa Nahas note sim dingin hong kuan na muh uh ciangin Topa note Pasian nangawn kumpi in nei khin hi napi kei kiangah hi kei, ko hong uk dingin kumpi khat ka deih uh hi, nong ci uh hi. Tu-in nomaute awlsa, nomau getsa kumpipa khut hih lai-ah om hi. En un, Topa note hong uk ding kumpi khat koih khin hi. Note in Topa kihta-in a thu mangin a na na sep uh a, a thupiakte lehdo loin note le no hong uk kumpipa in na Pasian thu na zuih khawm uh leh pha hi. Ahi hangin Topa thu na man kei uh a, ama thupiakte na langpan uh leh na pate un langkhatah ama khut a pan bangin note langkhatah zong a pang ding hi. Tua ahih ciangin tu-in ding dide unla, note mitmuhin Topa in a bawl hih na lianpi en un. Tu-in mangmuh lak hun hi lo ahi hiam? Vanging le guah hong puakna dingin Topa tungah ka gen ding hi. Tuate kumpi na get uh ciangin Topa muhna ah na gamtat siatna uh na mu tel ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Samuel in Topa sam a, tua ni mah in Topa in vanging le guah a sawl hi. Tua ciangin mite khempeuh in Saul, Samuel le Topa kihta-in a ding uh hi. Mite in a vekun Samuel kiangah, kote in ka mawhna sa uh ka behlapna un kumpi khat ka getna uh hangin ka sih lohna dingun na nasemte adingin Topa na Pasian tungah thu hong ngetsak in, a ci uh hi. Samuel in, kihta kei un, hih gamtat sia khempeuh na hihsa uh ahi hi. Ahi zongin Topa taisan kei un, na lungsim khempeuh un Topa na sem un. Kimanna a nei lo milimte nungzui dingin pial kei un. Tuate in kimanna nei lo ahih manin no tungah a hoih bangmah hih thei lo a, hong hu thei lo hi uh hi. Topa in a lian ama min a khualna in a mite hong nolh lo ding hi. Bang hang hiam cih leh note ama mi hong suaksakna hangin Topa a lungkim hi. Kei ka hih leh note adingin Topa tungah thu kong ngetsak lohna tawh ka mawh kei ding hi. Tuate a hoih le a man lampi no kong hilh ding hi. Ahi hangin Topa kihta a, na lungsim khempeuh uh tawh muantakhuai in, muanhuai takin ama na na sep ding uh ngaihsun un. No adingin hong sepsaksa na lianpite ngaihsun un. Ahi hangin a sia a gamta lai teitei uh leh no le na kumpipa uh a kiphiat khawm ding hi, ci-in a dawng kik hi. Samuel in Saul tai. Saul kumpi a suahin kum 30 pha, Israel-te tungah kum 40 le kum 2 sung a uk hi. Saul in Israel panin mi 3000 teel a, Mikmas ah Bethel mualtung amah tawh 2000 omkhawm a, Benjamin ah Gibeah ah Jonathan tawh 1000 a om hi. Tua lo teng ama inn ciat ah a ciahsak hi. Jonathan in Gibeah ah Filistia-te galvilna sim a, tua thu Filistia-te in a za uh hi. Tua ciangin Saul in gam sung khempeuh ah pengkul mutsak in, Hebru-te zasak un, a ci hi. Tua ciangin Israel khempeuh in Saul in Filistia-te galvilna sim a, tu-in Filistia-te lakah Israel om ta hi, cih thu a za uh hi. Tuate galvil a om Saul pawm dingin mite a kisam uh hi. Israel sim dingin Filistia-te sakol leng 3000, sakol leng hawk 6000 le tuipi ngiah sehnel za a tam galkap tawh a kithawi uh hi. Amaute kuanto uh a, Beth Aven nisuahna lam Mikmas giahphual a san uh hi. Israel mite amau dinmun lauhuai in a om lauhuai-in amau galkapte a kinehcip lam a muh uh ciangin suanghawm le sawlkawm, suangkawm lak, dum sung le tuikhuk sungah a bu uh hi. Hebrute pawlkhat Jordan ngal nangawnah kahin Gad le Gilead gamah a pai uh hi. Gilgal ah Saul om lai-a ama ompih galkapte lau-in a ling uh hi. Amah in Samuel ciangtan sa ni 7 sung ngak a, ahi hangin Gilgal ah Samuel a pai kei hi. Tuate Saul mite kithehthang dingin a kithawi uh hi. Tua ciangin meihal biakna le kilawmtatna biakna kei hong puak un a ci hi. Tuate Saul in meihal biakna a pia hi. Biakna a man khit lianin Samuel tungah a muak dingin Saul a paikhia hi. Samuel in bang hih na hi hiam ci-in a dong hi. Saul in Philistiate Mikmas ah kikhawm uh a, mite kithehthangin nang lah na cih hunin nong tun loh ciangin tu-in Philistiate kei hong sim dingin Gilgal ah hong kuansuk ding, ken lah Topa angbanna ka ngen nai kei hi ci-in ka ngaihsun hi. Tua ciangin meihal biakna pia loin ka om thei kei hi ci-in a dawng hi. Samuel in na hai ngamtat khin hi. Na haitat khin hi. Topa na Pathian hong piak na zui kei hi. Zui lecin Israel tungah na kumpi ngam a kip tawntung ding hi. Ahi hangin tu-in na kumpi ngam a kip den kei ding hi. Topa thupiak zui lo na hih manin Topa in ama lungsim a tuak mi khat zongkhia a, ama mite makai dingin a seh khin hi a ci hi. Ahi hangin Samuel in Gilgal nusia-in Benjamin a Gilead ah a paito hi. Tuate Saul in a ompih mite a sim hi. Amaute 600 khawng a pha lai bek uh hi. Israel in galhiam nei lo. Philistiate in Mizpa ah giahpual a sat laitakun Saul le a tapa Jonathan le a om mipihte Benjamin a Gilead ah a om uh hi. Philistiate giahpual panin gal guk pawl thumin kikhenkhia uh a, pawlkhat Sual gamnawl Ofek lam kuan uh a, pawlkhat in Beth Horon manawhin a thumna in Seir gam mainawt i mai Gath a om Zeboim kuam kimuhsukna gamgi lamah a pai uh hi. Philistiate in Hebrute namsaute teipi seksak kei un ci uh ahih manin Israel gambup ah siksek khat beek a kimu kei hi. Tuate Israel khempeuh Philistiate kiangah tuzumte, tupekte, heite, phiaukawite sikkhiam dingin a paisuk uh hi. Tuzum le tupek sek man pen sekel seh thum suah seh nih hi a, lawngkhol le hei sek man le ganciang zum sik man sekel seh thum suah seh khat ahi hi. Tua hi a, ngal kido ni-in Saul le Jonathan ompih galkapte in a khut sung uah namsau le teipi a nei kei uh hi. Saul le a tapa Jonathan bekin tuate a nei uh hi. Jonathan in Philistiate a sim. Tu-in Philistiate pawl tawmno khat Mikmas ciangkah ah a paito uh hi. Ni khat Saul tapa Jonathan in a galliam pua tangvalpa kiangah hong pai-in, gal khat a Philistiate galvilna mun khatah va pai ni a ci hi. Ahi hangin a pa kiangah a gen kei hi. Migron a om Gilboa khuataw a mangkawl sing nuai-ah Saul a om hi. Amah tawh mi 600 khawng bek om a, amaute lakah tuate lakah siampi puan a silh Abijah bek a om hi. Amah Shiloh ah Topa siampi Eli tapa Phinehas tapa Ahitub sanggampa Ahikam tapa ahi hi. Jonathan a paikhiat lam kuamah in a thei kei. Jonathan in Philistiate galvilna mun a pai a sawmna ciangkah a langtuakah suangdawk om a, khat Bozez ahi hi. A langkhat min Seneh ahi hi. Suangdawk khat Mizpah lam manawhin leilu lam dawkto a, a khat pen Geba lam manawhin leitaw lam a dawksuk hi. Jonathan in galliam pua tangvalpa kiangah hong paito o, vun a loh mite galvilna ah pai ni ei. Topa in ei tang dingin hong dosak kha thei ding hi. Topa in hong hon peuh le tawm le tamin bangmah sai lo hi a ci hi. A galliam puapa in nang lungsim om bangbang hih in, hih o, ka lungsim le ka hinna nang tawh ka om hi a ci hi. Jonathan in tua ahih leh hong pai o, amau lamah ngalkah in amaute i musak ding hi. Amaute in, No kiangah kong pai mateng tua lai-ah na ngak in, hong cih leh i omna munah ngak pah in ama omna munah i paito kei ding hi. Ahi hangin amaute in, Kong omna ah hong paito o, hong cih uh leh tuate Topa in amaute ei khut sungah hong piakna lim hi ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute gel Filistia-te ngalvilna ah a va kilak uh hi. Filistia-te in, En dih un, Hebru-te amau bukna kawhawm panin hong awmtalkhia uh hi, a kici uh hi. Galvilna mite in Jonathan le galliam puapa otsan uh a, Ko kiangah hong paito o, thu khat kong hilh nung ei, a ci uh hi. Tua ciangin Jonathan in galliam puapa kiangah, Ka nungah hong kahto o, Topa in amaute Israel khut sungah hong pia khin ta hi, a ci hi. A 20 kheng ciangin Jonathan kahto a, a galhiam puapa in a nungah a pha tinten hi. Jonathan mai-ah Filistia-te puk uh a, a galhiam puapa in a nungah a that hi. Tua a masa pen ngalsimna Jonathan le galhiam puapa in leitang eka lang sungah mi 20 khawng ding a that uh hi. Israel-te Filistia-te delhkek. Tua ciangin galphual a om galkap buppite, lopang a omte, galvilna a omte, galguk pawlte patau uh a, lei a ling hi. Tua patauhna Pasian tunsak ahi hi. Benjamin in a om Gilead Saul galvilte in galkap honpi mun citengah kithehthang a mu uh hi. Tua ciangin Saul in a ompih mite kiangah, I galkapte kaikhawm unla, kua om lo hiam thei dih un, a ci hi. A cih bang uh a a hih uh ciangin Jonathan le a galhiam puapa tua lai-ah a na om ngei hi. Saul in Abijah kiangah, Pasian singkuangpi hong paipih in, a ci hi. Tua hunin singkuangpi Israel-te tawh a omkhawm kei hi. Saul in siampipa a hopih laitakin Filistia-te kiang phual a buaina na semsem hi. Tua ciangin Saul in siampipa kiangah, Na khut dok kik in, a ci hi. Tua ciangin Saul in a mite kikhawm uh a, galsim dingin a gualkhia uh hi. Amaute Filistia-te buaigawm uh a, khat le khat a namsau in a kisan uh a mu uh hi. A masa lai Filistia-te tawh omkhawm a, amau giahphual a meisa Hebru-te, Saul le Jonathan tawh omkhawm Israel-te khempeuh hong paito uh hi. Ephraim mual tung gam a mu Israel-te khempeuh in Filistia-te taikekna a zak uh ciangin gal dopih uh a, galte a nungdelh zakzak uh hi. Tua ni-in Topa in tua bangin Israel-te hukhia a, Beth-aven dong gal a do hi. Jonathan in khuaizu ne. Tu-in Saul in Israel-te tungah, Ka galte tungah kei mahmah in phu ka lak khit nitak mateng an a ne peuhmah in hamsiatna thuak ta hen, cih kiciamna khat a omsak ahih manin Israel mite in a lungdong uh hi. Tua hi a, a galkapte uh khat bekin a na ciam kei uh hi. Leitungah khuaizu a omna gammang langah galkap khempeuh a lut uh hi. Sing langah pai uh a, khuaizu takkhia a mu uh hangin kiciamna kihta uh ahih manin kuamah in a khut a kamah a tun kei hi. Ahi hangin a pa in mite kiciam tawh a khallam thei lo ahih manin Jonathan in a khut a a tawi ciangkhut dawnin khuaizu dawt hi. A khut in a kamah tunto a, a mit a vak tuam hi. Tua ciangin galkap khat in, Na pa in galkapte khempeuh tungah kiciamna khat omsak a, tuni-a an a ne peuhmah in hamsiatna thuak ta hen, ci hi. Tua hanga mite amah ahi hi, a ci hi. Jonathan in, Ka pa in gam sung a buaisak hi. En un, khuaizu tawmkhat ka ciap ciangin ka mit a vak tuam hi. Tuni-in mite in galte nusiat an pawlkhat la-in ne leh hoih zaw tham ding hi. Filistia-te zong tam kithat zo zaw lai ding hi lo ahi hang, a ci hi. Tua ni-in Israel mite in Milka panin Aijalon ciang dong Filistia-te a santung uh ciangin a tha zaw gawp uh hi. Amaute in van kinusiate kituh henhan uh a, tuuhon bawnghon le bawngnote la-in leilangah a go gawm uh hi. A sisan tawh ne khawm uh hi. Tua ciangin mi khat in Saul kiangah, En in, mite in a sa langah a sisan om laipi ne-in Topa tungah a mawh uh hi, ci-in a va ko hi. Amah in, Note na muanhuai kei uh hi. Hih lai-ah suangtumpi khat hong khuk meng un, a ci hi. Tua ciangin paikhia unla, mite lakah pai un. A kuamah peuh in tua tuute uh le na bawngte uh hih lai-ah hong paipih un, go unla ne un, a sa le a sisan nekhawmna tawh Topa tungah kuamah mawh kei un hen, va ci un, a ci hi. Tua ciangin amaute in bawngtal paipih uh a, a tua zanin tua lai-ah a go uh hi. Amaute in Saul in Topa dingin biakna tau khat dawh a, hih banga a sem a masa pen ahi hi. Saul in, Filistia-te nungah zanin i paisuk ding a, amaute khuavak dong la gawmin khat bek i hinkhawi kei ding hi, a ci hi. Amaute in, nangmah hoihsak bangbang hih ni, ci-in a dawng uh hi. Ahi hangin siampipa in, hih lai-ah Pasian dong phot ni, a ci hi. Tua ciangin Saul in Pasian kiangah, Filistia-te nungah ka pai suk hiam, amaute Israel khutah nong pia ding hiam, ci-in a dong hi. Ahi hangin Pasian in tua dingin a dawng kei hi. Tua ciangin Saul in, no galkap makaite aw, hih lai-ah hong pai dih un. Tuni-in bang mawhna kibawl ahi hiam? Zongkhia dih ni. Israel nuntakna, a ukkhia Topa nuntakna ka lo hi. Ka tapa Jonathan tung nangawnah a tun leh a sih kul ding hi, a ci hi. Ahi hangin mite khat bek a pang a om kei hi. Tua ciangin Saul in Israel-te khempeuh tungah, note hua lai-ah va ding un, kei le ka tapa Jonathan hih lai-ah ka ding ding uh hi, a ci hi. Mite in, hoih na sak penpen hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Saul in, Topa Israel Pasian tungah a manin hong dawng in, ci-a thu a ngen hi. Tua teh Jonathan in Saul tungah ai tua mite a siang uh hi. Saul in, kei le ka tapa Jonathan kikalah ai lawn un, a ci hi. Tua teh Jonathan tungah a tu hi. Tua ciangin Saul in Jonathan tungah, bang hih na hiam, hong ngen in, a ci hi. Tua ciangin Jonathan in, ka ciangkhut nawnin khuaizu tawmkha ka ciam hi. Tua hangin ka sih kul ding ahi hiam, ci-in a dawng hi. Saul in, Jonathan aw, nang na sih kei leh Pasian in tua sangin nasia zaw kei hong thuaksak ta in, a ci hi. Ahi hangin mite in Saul kiangah, hih zahta Israel a hukhiapa penpen Jonathan sih laizang ding ahi hiam? Ci muang lo e, Topa nuntakna loin ka cih uh ah Topa huhna tawh amah in tuni-in hih zahta sem ahih manin a samzang khat zong lei-ah a kia kei ding hi, a ci hi. Tua ci-in mite Jonathan hukkhia uh a, amah a kithat kei hi. Tua ciangin Saul in Filistia-te a nungdelh khawl a, amau gamah a nungkin uh hi. Saul in Israel tungah ukna a ngah khit ciangin a kim a pam a galte Moab, Ammon, Edom, Zobah kumpite, Filistia-te a do hi. Kiheina peuhpeuh ah amaute gimna dan a thuaksak hi. Amah in hangtakin do a, Amalek zo-in amaute a mante khut panin Israel-te a hukkhia hi. Saul innkuante. Saul tapa Jonathan, Ishvi, Malki, Shaul ahi hi. A tapa upa pen, a tanu upa pen Merab hi a, tua sang a nauzawnu Mikhal ahi hi. A zi min Ahinoam hi a, Abihail tanu ahi hi. A galkap mangpa min Abner hi a, Ner tapa hi-in, Ner pa Saul pano ahi hi. Saul pa Kish le Abner pa Ner, Abiel tapate ahi hi. Saul a nuntak sungte Filistia-te tawh nasiatakin kido den a, Saul in mi thahat le mi hangsan a muhna le a naseppih dingin a la hi. Topa in kumpi dingin Saul nial. Samuel in Saul kiangah, Topa in ama mite Israel-te uk dingin nang sathau nelh dinga hong sawlpa kei ka hi hi. Tua ahih ciangin tu-in Topa thupiakna ngai in. Thahat pen Topa thungen hih ahi hi. Amaute in Egypt pan a paikhiat toh lai-un lamkalah Israel tungah Amalekte a gamtatna hangun dan ka thuaksak ding hi. Tu-in pai unla, Amalekte simin amau tawh kisai khempeuh susia kiuhkeuh un. Amaute hingkhawi kei un, numei pasal, naupang naungek, bawnghon, tuuhon, kalaoh le late that khin un, ci hi, a ci hi. Tua ciangin Saul in mite sam a, Telaim ah a kaikhawm hi. Khengalkap 200,000 le Judah pana mi 10,000 a khawmsak hi. Amalekte le khuapi ah Saul pai a, guam sungah a pang sim uh hi. Tua ciangin Kente tungah, Amalekte tawh hong suksiat khop lohna dingin paikhia un, amaute nusia un. No na hih uh leh amaute Egypt pan na paikhiat un Israelte khempeuh tungah na migi uh hi, a ci hi. Tua ciangin Amalekte kiang panin Kente a kihemkhia uh hi. Tua ciangin Saul in Amalekte sim a, Havilah pan Shur, Egypt nisuahna dong lampi dung khempeuh a la hi. Amah in Amalekte kumpipa Agag a hingin man a, mite khempeuh namsau-in a susia mang hi. Ahi hangin Saul le a galkapte in Agag le tuu le bawng a hoih pente le bawngno le tuuno a thaute na a hoih peuhmah a hingkhawi uh hi. Amaute in hihte susia mang nuam lo uh a, ahi hangin simmawh huai a ngeina lo susia mang uh hi. Tua ciangin Samuel tungah Topa thu tung a, Saul in kei hong pialsanin ka lamlah bangin sem lo ahih manin kumpi ka suahsak ka dah hi, a ci hi. Samuel lungmang a, tua zan dawntung Topa tungah a kiko hi. Zingtungin Samuel tho a, Saul tawh a kimu dingin a pai hi. Ahi hangin ama kiangah Karmel ah Saul a pai khin hi. Tua lai-ah amah kipahtawi-in mual khat phun a, kilehkik in Gilgal ah paisuk hi, ci-in a kigen hi. Samuel amah a phak ciangin Saul in, Topa in thupha hong pia ta hen. Topa lamlahna bangin ka sem khin hi, a ci hi. Ahi hangin Samuel in, Tua ahih leh ka mina ka zak tuuhamte bang hiam? Ka zak bawnghamte bang hiam? a ci hi. Saul in, Galkapte in Amalekte a puak ding uh tuuhon bawnghonte le tuuhon hoih pente Topa na Pasian biakna ahi hi. Ahi hangin a om lai khempeuh ka susia khin kiuhkeuh uh hi, ci-in a dawng hi. Samuel in Saul tungah khawl in, Tuzan a Topa in kei tungah hong ngen kong ngen zin deh, a ci hi. Saul in, Hong ngen in, a ci hi. Samuel in, Khatvei lai-in nang min in a neu tawh na kipat hangin Israel behte lutang suak hi lo na hi uh hiam? Topa in Israel kumpi in nang sathau hong nilh hi. Tuate na sem dingin nang hong sawl in, pai inla tua migilo Amalekte susia mang in, na siat siang mateng amaute tungah galphuang in, hong ci hi. Bang hangin Topa thu mang lo na hi hiam? Bang hangin van kinusia paw in Topa min ah a hoih lo gamta na hi hiam? a ci hi. Saul in, Topa thu mang mah veng e, Topa in ka sep dinga hong sawl nasepna ah ka pai hi. Amalekte ka susia mang khin a, amaute kumpipa Agag kong ciahpih khin hi. Galkapte in Topa tungah a ap ding tuuhon le bawnghon hoihte Gilgal a Topa na Pasian tungah biakpiakna dingin la uh hi, a ci hi. Ahi hangin Samuel in, Topa awnging man na zah in, Topa awnging man na zah in meihal biakna le biakpiakna Topa lungkim ahi hiam? Biakpiakna sangin thumanna hoihzaw a, tuutal thau sangin thusimna hoihzaw hi. Aisanna hanga mawhna le lehdeuna kibang hi lo hi a, milim bia a gamtasiate le kiphatsakna a kibang ahi hi. Topa thu nial khin na hih manin aman kumpi dingin nang hong nolh khin hi, ci-in a dawng kik hi. Tua ciangin Saul in Samuel kiangah, Ka mawh mah hi. Topa thupiakna le nangma lamlahna ka palsat khin hi. Mite ka kihta a, amaute thu ka zui kha hi. Tu-in nang tungah kong thum hi. Topa ka biak theihna dingin ka mawhna hong maisak inla, kei hong lehzuih kik in, a ci hi. Ahi hangin Samuel in, Kong lehzuih kei ding hi. Na Topa thu na nial a, Topa in zong Israel tungah kumpi in nang hong nolh khin hi, ahi hi, a ci hi. Samuel in Pasian kiangah a kihei laitakin, Samuel paisan dingah a kihei laitakin Saul in a puanpi mongah hlen a, a kikek hi. Samuel in, Tuni-in Topa in nang tung panin Israel kumpi ngah malkek khin a, nang sangah hoihzaw na vengte khat tungah a pia hi. Israel minthanna pa zuau loin a lungsim a kikhel kei hi. A hangin a lungsim khek dingin amah mihing hi lo hi, a ci hi. Saul in, Ka mawh hi. Ahi hangin nong hehpihna in ka mipi upate mai-ah, Israel mai-ah hong pahtawi in. Topa na Pasian ka biak theihna dingin hong lehzuih ho in, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Saul le Samuel ton kik uh a, Saul in Topa a bia hi. Tua ciangin Samuel in, Amalek kumpipa Agag kei kiangah hong paipih in, a ci hi. Agag in sihsia a sihna bei taktak a muang inteh, ci-in lungmuangsa in ama kiangah a pai hi. Ahi hangin Samuel in, Na namsau in numei ta nei lo a suaksak bangin numeite lakah na nu ta nei lo a suak ding hi, a ci hi. Tuate Samuel in Gilgal ah Topa mai Agag a that hi. Tua ciangin Ramah ah Samuel pai a, Gilboa a inn ah Saul a paito hi. Samuel a sih ni dong ama adingin a thum zongin Saul tawh a kimu dingin a pai kik nawn kei hi. Tuate Israel uk dinga Saul a koih khak Topa a dah hi. Samuel in David sathau nilh. Topa in Samuel kiangah, Israel kumpi dinga Saul ka nolh nungsang ama adingin bangtan vei thum lai ding na hi hiam? Na sakisu ah savut thun inla kithawi in. Bethlehem a Jesse kiangah kong sawl hi. A tapate khat kumpi dingin ka teel khin hi, a ci hi. Ahi hangin Samuel in, Bangci pai ding ka hi hiam? Saul in za dinga kei hong that ding hi, a ci hi. Topa in, Bawngla khat keng inla Topa tungah biakna a pia dingin kong pai hi, ci in. Na biakpiakna Jesse samin na hih ding kong lak nading hi. Kong lah pen sathau nong nilhsak ding hi, a ci hi. Samuel in Topa cih bangbangin a hih hi. Amah in Bethlehem tunga khua upate tawh a kimuh uh ciangin amaute a leng uh hi. Amaute in, Thulema hong pai na hi hiam? a ci uh hi. Samuel in, Himah lem thu hi. Topa tungah biakna pia dingin hong pai ka hi hi. No le no kisiansuah unla, biakpiakna kei hong zui un, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesse le a tapate siansuah a biakna pia dingin a sam hi. Amaute a tun uh ciangin Samuel in Eli mu a, Topa sathau nilhpa hih lai-ah Topa mai-ah ding takpi hi, ci-in a ngaihsun hi. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, A mel ahi a, a tunsanna ahi a, Ahi zongin ngaihsun kei in, amah ka nialsa ahi. Topa in nate mihingte et bangin en lo hi. Mihing in a kilang a puatham en hi. Topa in ahih leh lungsim ah en hi, a ci hi. Tua ciangin Jesse in Abinadab sama Samuel mai-ah a kilaksak hi. Ahi hangin Samuel in, Topa in hih pa zong a teel kei, ci hi. Tua ciangin Jesse in sama a kilaksak ahih hangin Samuel in, Topa in hih zong a teel tuan kei. Jesse a tapa sagihte Samuel mai-ah a kilaksak a, ahi hangin Samuel in, Topa in hihte a teel kei hi, a ci hi. Tua ciangin Jesse kiangah, Na tapate a vekin hih teng ahi hiam? ci-in a dong hi. Jesse in, A tum pen om lai ven, amah tuucing hi, ci-in a dawng hi. Samuel in, Samsak dih in, amah hong tun mateng tu nai kei dih ni, a ci hi. Tua ciangin samsak a, a kipaipih hi. Amah a cisan suakin, a maisuah kilawm a, a mel hoihin a duang kitawi lillian hi. Tua ciangin Topa in, Ding inla amah sathau nilh in, kong ngenpa amah ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Samuel in sathau koihna saki la a, a sanggampate omna sathau a nilh hi. Tua ni-a kipan David tungah Topa Kha vanglianin a tung hi. Tua khit ciangin Ramah Saul a pai hi. Saul nasepna ah David. Tu-in Topa Kha in Saul nusia a, Topa kiang pana kha gilo-in amah a thuaksiasak hi. Saul a cingte in en in, Topa kiangah pana kha gilo-in nang hong thuaksiasak hi. Ka Topa in hamtum thei khat na nasemte zongsak in. Topa kiang pan kha gilo na tungah hong tun ciangin a man tum dinga na nuamtuam ding hi, a ci hi. Tua ciangin Saul in a sawltakte kiangah, A tumsiam khat zong unla ka kiangah hong paipih un, a ci hi. A nasemte khat in, Ken Bethlehem ah Jesse tapa hamtum thei khat ka mu hi. Amah a hang ngalno siam khat ahi hi. Amah thungen siamin a mel hoih khat ahi hi. Tuate Topa in amah ompih hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Saul in Jesse kiangah, Kamtai khat sawl a, tuu tawh a omkhawm na tapa David ka kiangah hong paisak in, a cisak hi. Tua ciangin Jesse in la khat tungah anlum zu savun um khat le keelno khat tawh David kiangah a tapa, Saul kiangah a tapa David a paisak hi. Saul kiangah David a tunga a na semin a om hi. Saul in amah a ngai mahmah a, David a galliam puate khat a suak hi. Tua ciangin Saul in Jesse kiangah, David tawh ka om ciangin lungkim mahmah ka hih manin ka na semin David a om ding hong phal in, ci-in kam a vaikhak hi. Saul tungah David kiang pana kha a tun simin David in harp la-in a tum hi. Tua ciangin Saul damtuam a, amah nuamtuamin kha gilo-in amah a nusia hi. David le Goliath. Tu-in Filistia-te in a galhatna uh gawmin galsim dingin Judah a Sokoth ah a kikhawm uh hi. Amaute in Sokoth le Azekah kikala om Ephi Dammim ah giahphual a sat uh hi. Saul le Israel-te zong kikhawm uh a, Filistia-te do dingin Elah kuamah giahphual satin galsim dingin a kigual uh hi. Filistia-te in mual khat ngah uh a, Israel-te in zong mual khat mah ngahin amaute kikalah kuam khat in a hal hi. A min Goliath a kici a hatpi pen Gath pana mi khat Filistia-te giahphual pan a pusuakkhia hi. Amah pi kawval a sang hi. Amah in sumngo lukhu khu a, shekel 5000 a ngik sumngo galdalna puan silhin a khete ah sumngo ngaltuam bulh a, a nungah sumngo tei khuah a pua hi. A teipi bul siamlawngpi banga a teipi pak sekin shekel 600 a khai hi. A mai-ah a lum tawipa a pai hi. Goliath dingin Israel-te ngalkapte otsan a, bang hangin galsim dingin hong kuan a kigual tazen na hi uh hiam? Kei Filistia-te khat ka hi hi. No Saul nasemte hi lo na hi uh hiam? Mi khat teel unla ka kiangah hong paisuksak un. Amah in kei hong do-in hong zawh leh ko na nasem uh kong suak ding uh a, ken amah zo a ka thah zawh leh no ka nasem uh suakin ka na uh na sem ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Filistia pa in, tuni-in no Israel ngalkap liante kong gap hi. Mi khat hong kuan un, khat le khat kisu ding hi, a ci hi. Philistia pa kampaute a zak uh ciangin Saul le Israelte khempeuh cimawhin lauthawng uh hi. Tu-in David pen Ephrath le Jesse min nei khat tapa hi a, Judah a Bethlehem pana mi ahi hi. Jesse in tapa ngiat nei a, Saul hunin amah upa ta a, a kum zong tam ta hi. Jesse tapa upa pen thum ngalsimna ah Saul tawh ngal a kuan khawm uh hi. A u pen min Eli, a nihna Abinadab, a thumna Sama ahi hi. David a nautum pen ahi hi. A ute thumin Saul zui uh a, ahi hangin Bethlehem ah a pa tuute vak dingin Saul omna panin David kuan zelin a ciah zel hi. Ni 40 sung Philistia pa zing le nitak paikhia a omna munah a va ding zel hi. Tu-in Jesse in a tapa David kiangah, hih an kansa ephah khat le hih anlum sawm na ute adingin giahbual uah va puak in, amaute pawl ukpa kiangah hih nawi thawl khal sawm zong puakkhawm pahin na ute bang a ci uh hiam? Va en kawm inla, amaute kiang pan thu kician hong puak kik in. Amaute in Saul le Israel mi khempeuh tawh Elah kuamah omkhawm uh a, Philistiate tawh kido uh hi, a ci hi. Jesse hilhsa bangin David in a tuuhonte a cing khat tawh nusia-in a van guanga zingsang dongin a kuankhia hi. Galkapte awng uh a, galsip dingin ama omna mun ciat zuana a kuankhiat laitakin giahbual a tung hi. Israelte Philistiate khat le khat kimaingatin kigual uh hi. David in vancingpa a vante nusia-in a sanggamte hopih dingin ngal mai-ah a tai hi. Amaute tawh a kihoho laitakin Gath pana a hatpi pen Philistia pa Goliath a panna mun panin a mai-ah paikhia a cih ngei teng ci-in awnga David in a za hi. Israelte in mipa a muh ciangin lau lua-in a vekun a tai uh hi. Tu-in Israelte khat le khat kiho in, hih mipa a paikhiat pahpahna a hang na theina Israel a ngap thawh lua a paikhia ahi hi. Amah a that zo peuhpeuh kumpipa in na tampi pia ding hi. Amah a tanu tawh kitengsak dinga Israel sungah siahte zong a pa innkuan khempeuh kimap ding hi, a kici uh hi. David in a kianga ding mite kiangah, hih Philistia pa thada Israel mai mawlna a beisak zopa bang kici ding ahi hiam? A nungta Pasian galkapte a gap thawh hih vun at loh Philistia pa kua ahi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in ama tungah a ngensa teng mah ngen kik uh a, amah a that zo peuhmah hih bangin kih ding hi. David sanggampa upapa in Eli in mite tawh a kiho a zak ciangin, heh a, hih lai-ah bang hong paisuk na hi hiam? Gamsungah na tuu tawmno kua tawh nusia na hi hiam? Na kihaimuanna le na lungsim ngillohna ka thei hi. Gal kidona bek en dinga hong pai na hi hi, ci-in a ta hi. David in, tu-in ken bang hih ka hi hiam? A pau mahmah zong pau lo ding maw, a ci hi. A midang khat kiangah kiheisanin tua thu mah ngen a, mite in a masa mah bangin na dawng hi. David kampaute a zak ciangin Saul kiangah kiko a, Saul in a samsak hi. David in Saul kiangah, hih Philistia pa hangin kuamah lungneu kei uh hen. Na nasempa kuanin ka va do ding hi, a ci hi. Saul in, hih Philistia pa do dingin na kuan thei kei ding hi. Naupangno lel khat na hi a, amah a khangno tunga kipan ngaldo mi khat ahi hi, ci-in a dawng hi. Ahi hangin David in Saul kiangah, na nasempa in a pa tuute cing den hi. Humpi le vompite hong pai-in ganhol lakah tuute a mat uh ciangin a nungah ka delh a, salin a kam panin tuute ka hukhia hi. Kei hong bawh ciangin a mulin ka man a, salin ka that hi. Na nasempa in humpite le vompite a nihin ka that hi. Hih vunah loh Filistia pa in a nungta Pasian galkapte ngap thawh vial ahih manin hihte khat tawh kibang lel ding hi. Humpi khecin pan le vompi khecin pana hong hukhia Topa in hih Filistia pa khut panin kei hong hu ding hi, a ci hi. Saul in David kiangah, va kuan in, Topa in hong ompih ta hen, a ci hi. Tua ciangin Saul in ama galdal puan David a silhsak hi. Amah in galdal puan silhsak a, sumngo lukhu a khusak hi. David in galdal tungah namsau kuh a, amah tuate zongsang lo ahih manin kisinin a kawi paipah hi. Saul kiangah, hihte tawh ka pai thei kei hi. Hihte ka zongsang kei hi, a ci hi. Tua ciangin a suahkhia hi. Tuateh a ciangkhut a, a khut in tawi a, lui panin suangmai tang nga tawm a, tuate a ip gawnggak sungah guangin, a tuucin thungip sungah guangin pua a, suanglutna a khut ah tawi-in Filistia pa lam a manawh hi. Tua laitakin Filistia pa in lumtawipa a mai-ah paisak a, David lam manawhin a pai uh hi. Amah in David enkai a naupangno khat hi-in, a cisan suak a melhoih ahih lam mu a, a simmawh hi. Amah in David kiangah, ciangtawi a nong kuan uihongsa na hi hiam? a ci hi. Tuateh Filistia pa in a pasiante lo-in David a hamsiat hi. Amah in, hih lai-ah hong pai-in huih lak vasate le gamlak ganhingte na sa ka pia ding hi, a ci hi. David in Filistia pa kiangah, ko hong do dingin namsau teipi tawh, tei tawh, teikhawh tawh nong kuan hi. Ahi hangin nang hong do dingin kei na gapthawh Israel ngalkapte Pasian, thahat pen Topa min tawh kong kuan hi. Tuni-in Topa in kei khut ah nang hong pia ding a, nang hong sattukin na lu ka tan ding hi. Tu-in Filistia ngalkapte luangte, huih lak vasate le leitung ngamsate ka pia ding hi. Leitung buppi in Israel sungah Pasian khat a om lam a thei ding uh hi. Hih lai-a kikhawmte khempeuh in Topa hotkhiatna namsau le teipi ahih loh lam thei ding uh a, galdona Topa a ahih manin dote khempeuh ko khut ah hong pia ding hi, a ci hi. Filistia pa in amah do dingin neh semsem a, amah maituah dingin ngalmai-ah manlangin David a ta hi. A thungip sung sawkin suangtang khat lakhia a, a suanglutna in a kap leh Filistia pa taltang a kha hi. Suangtang a talah tum a, a leitungah a khup tuksuk hi. Tua ciangin Filistia pa tungah suangtang khat le suanglutna khat tawh David gualzo a, a khut sungah namsau keng loin Filistia pa sattukin a that hi. David ta in a tungah a ding hi. Amah in Filistia pa namsau manin a pai panin dokkhia a, amah a thah khit ciangin namsau in a gawng a tan hi. Filistiate in a galhangpa uh a muh, a sih a muh uh ciangin kihei-in a tai uh hi. Tua ciangin Israel mite le Judah mite awngin hawn delh uh a, Gath lutna Ekron kongpi dong Filistiate a nungdelh uh hi. Gath le Ekron dong Saalim lampi dung tawntungah misi a kithehthang hi. Filistiate a nungdelhna pan Israelte a kilehkik uh ciangin giahphual ah a luhsak uh hi. David in Filistia pa lutang la a, Jerusalem ah pua-in Filistia pa galhiamte ama puanbuk sungah a koih hi. Filistiate maituahin David a pai laitakin Saul in vil gige a, galkap ukpa Abner kiangah, Abner aw, hua tangvalno kua tapa hiam? a ci. Abner in, nang nuntakna ka kiciam hi, kumpipa aw, ka thei kei hi, ci-in a dawng hi. Kumpipa in, hua tangvalno kua tapa hiam, thei ding un, a ci hi. Filistia pa a thahna pan David a tun phetin Abner in sam a, Filistia pa lutang tawisa in Saul kiangah a paipih hi. Saul in, tangvalpa aw, kua tapa na hiam? ci-in a dong hi. David in, Bethlehem a na nasempa Jesse tapa ka hi hi, a ci hi. Saul in David haza. David in Saul a hopih khit ciangin Jonathan lungsim David a tawh khat suak lian a, amah zahin a it hi. Tua ni a kipan Saul in David ompih a, a pa inn ah a ciahsak nawn kei hi. Jonathan in amah zahin David it ahih manin David tawh thukhun a bawl hi. Jonathan in a puantualpi sitlai suahkhia a, a galdal puan tawh David piakhawmin namsau, a thal le a kawnggakna gawn a pia hi. Saul in a sep dinga sawlna peuh ah David in ama hoihtakin tun ahih manin galkap sungah za lianpi a pia hi. Hih in mi khempeuh lungkimsak a, Saul uliante zong a lungkim uh hi. David in Filistia pa that khinin mite inn ah a ciah uh ciangin kumpipa Saul dawn dingin Israel khuapi khempeuh panin lungnopna la sa-in khuangtate le khausai tum theih tum kawmin numeite lamsa-in a paikhia uh hi. A lam kawmin la sa uh a, Saul in a tultulin that, David in a tul sawmin that, a ci uh hi. Saul a heh mahmah hi. A dawngtawina in a hehsak ahi hi. Amah in, amaute in David in a tul sawm sawma thatin ngaihsun uh a, kei a tultul beka a thatin hong ci-in hong ngaihsun uh hi. Kumpi ngam lo ngal ka ngah ding bang om lai ahi hiam?" ci-in a ngaihsun hi. Tua hun a kipan Saul in David hazatna mit in a en hi. A zing ciangin Pasian kiang pana kha gilo khat khauhtakin Saul tungah a tung hi. A inn sungah David ahih ngei bangin hap a tumtum laitakin kam a sang niloh uh hi. Saul in a khut ah teipi khat tawi a, amah le amah David kawm tawh a kikhawhcip ding hi ci-in a khawh hi. Ahi hangin David nih vei a kihem man hi. Topa in Saul nusia-in David ompih ahih manin Saul in David a kihta hi. Tua ciangin mi 1000 uksa-in a kiang pan kuankhiasak a, David in a galkuanna ah galkapte a makaih hi. David in amah ompih, Topa in amah ompih ahih manin a sepna khempeuh ah gualzo mahmah hi. Saul in a gualzawhna mahmah, a gualzawh mahmahna a muh ciangin a kihta hi. Ahi hangin David in galsimna amaute makaih ahih manin Israel le Judah khempeuh in amah a it uh hi. Saul in David kiangah, "Ka tanu upazaw Merab hih ah om hi. Nang tawh kong kitengsak ding hi. Topa ngalte hangtakin do inla, ka nasem lel in," a ci hi. Saul in, "Ama tungah ka khut ka lik kei ding hi. Filistia-te in sem lel uh hi," ci-in a ngaihsutna ahi hi. Ahi hangin David in Saul kiangah, "Kumpipa makpa a suak dingin Israel sungah kei le ka pa innkuante ahi a, ko bawng mahmah ahi zongin bang hi lel hiam?" a ci hi. Tua ciangin Saul in a tanu Merab David tawh a kitensak ding hun ciangin Meholahte Adriel tawh a kitengsak hi. Tu-in Saul tanu Michal le David kigai uh a, Saul tungah a kigen ciangin a lungkim hi. Amah in, "Filistia-te khut pan ama tungah a tuk theihna ding ka tanu thangkamsa a suak thei ding hi," ci-in a ngaihsun hi. Tua ciangin Saul in David kiangah, "Tu-in ka makpa na suah theihna dingin hun hoih a nih veina na ngah hi," a ci hi. Tua ciangin Saul in a cingte kiangah, "David na tuam hopih unla, en in, nang tungah kumpipa a lungkim a, ko amah a cingte khempeuh in zong nang kong deih uh hi. A makpa suak ho in ci un," ci-in thu a pia hi. Amaute in David tungah hihte a ci kik leuleu, a ci kikkik uh hi. Ahi hangin David in, "Kumpipa makpa suah ding thuneu in ngaihsun na hi uh hiam? Kei mizawng kuama theih loh khat ka hi lel hi," a ci hi. Saul nasemte in David ngensa thu amah a koh uh ciangin Saul in David kiangah, "Kumpipa in a ngalte phu a lakna in Filistia-te vun dawn 100 lo ngal, moman dang a deih kei hi, ci un," ci-in a dawng hi. Saul in ahih leh Filistia-te khut ah David sisak sawm ahi hi. Amah a cingte in hihte David tungah a ngen uh ciangin kumpipa makpa suah ding a thukim hi. Tua hi a, a kisia hun a tun ma-in David le a mite kuankhia in Filistia-te 200 a that uh hi. Amah in amaute vun dawn pua kumpipa makpa a suah theihna dingun a cingin kumpipa a pia hi. Tua ciangin Saul in a tanu Michal le amah a kitengsak hi. Topa in David a ompih lam Saul in thei a, a tanu Michal in David a it lam a theih ciangin amah kihta semsem a, a nuntak sung teng a gal a suak hi. Filistia-te ngalkap mangte ngalsim dingin a kuan ngei bangin kuan kuan uh a, Saul uliante khempeuh sangin David ngalzo zaw ahih manin a min kidawk mahmah hi. Saul in David thah sawm. Saul in a tapa Jonathan le amah a cingte khempeuh kiangah David thah ding a gen hi. Ahi hangin Jonathan in David it mahmah, "Ka pa Saul in nang thahna ding hun hoih a zong hi. Zing ciang zingsang in kigal gingsa in om inla, mun khatah pai in, tua lai-ah va bu in, ka pa tawh hong paikhia in, na omna mun lopangah ka dingkhawm ding hi. Amah kiangah nang thu ka ngen ding a, ka muhna bangbang nang tungah kong ngen ding hi," ci-in a hilhkhol hi. Jonathan in a pa Saul kiangah David a hoih thei thei in ngen a, "Na nasempa David tungah khial kei in. Amah nang tungah hong khial lo a, a sepnate nang metna lianpi ahi hi. Filistia pa a thah lai-in ama nuntakna a kham hi. Israel khempeuh adingin nakpi-in Topa gualzo a, nang zong mu-in na lungdam hi. Tua hi napi-in David banga mawhpeng mi khat thahna tawh thu om lopi-in khial ding na hi hiam?" a ci hi. Saul in Jonathan thu ngai-a, "Topa nuntakna in ka kiciam hi, David a kithat kei ding hi," ci-in a kiciam hi. Tua ciangin Jonathan in David sam a, a kihona khempeuh a ngen hi. Amah in Saul kiangah paipih a om ngei bangin Saul le David a om hi. Khatvei gal kido leuleu a, Filistia-te do dingin David a kuankhia hi. Amah in khauhtakin vat a, amaute mai-ah a tai kek uh hi. Amaute a mai-ah a tai kek uh hi. Ahi hangin Saul a inn sungah teipi tawisa-in a tut laitakin ama tungah Topa kiang pana kha gilo a tung hi. David in hap a tumtum laitakin Saul in a teipi in David kawm tawh khawhcip sawm a, ahi hangin amah na kihem mana Saul in kawm a khawh hi. Tua zanin David hoihtakin a suakta hi. Saul in David in encik ding le a zingsang ciangin amah a that ding mi a sawl hi. Ahi hangin David zi Mikhal in, "Tuzanin na taikhiat kei leh zing ciangin hong kithat ding hi," ci-in a vau hilh hi. Tua ciangin Mikhal in a tawlet ah David tuaksak a, tai-in a suakta hi. Tua ciangin Mikhal in milim khat la-in a lupna tungah koih a, puan silhsakin a lu tungah keel mul pawlkhat a koih hi. Saul in David man dingin mi a sawl ciangin Mikhal in a cina hi, a ci hi. Tua ciangin Saul in tua a mite sawl kik a, amaute kiangah, "Kei kiangah a lupna tawh hong puak un, ka that ding hi," ci-in a ngen hi. Ahi hangin mite a sungah a lut uh ciangin a lupna uh milim khat om a, a lu tungah keel mul a om hi. Saul in Mikhal kiangah, "Bang hangin hih bangin kei hong khem a, ka ngalpa a suahtakna dingin paikhiasak na hi hiam?" a ci hi. Mikhal in, "Amah hong paikhiasak in, aman hong paikhiasak in. Bang hangin nang hong that ding ka hi hiam hong ci hi," a ci hi. David tai-a a suahtak khit ciangin Ramah a Samuel kiang tu a, Saul in amah a bawlna khempeuh a ko hi. Tua ciangin amah le Samuel Nod ah pai-in a teng hi. Saul tungah thu tung a, Ramah ah Nod ah David om hi, kici hi. Tua ciangin amah man dingin mi a sawl hi. Ahi hangin Samuel in makaih a kamsang pawlkhat in kam a san uh a muh ciangin Saul mite zong Pasian kha tungin amaute in zong kam a sang uh hi. Tua thu Saul tungah kiko a, amah in mi sawl beh hi. Amaute zong kam a sang uh hi. Saul in a thumveina mi sawl a, amaute in zong kam a sang veve uh hi. A tawpna ciangin amah mah Ramah ah a pai a, Susi tuibem ah a tung hi. Tua teh Samuel le David te koi ah om a hiam ci-in a dong hi. Amaute in Ramah ah Nod ah a tung uh hi, a ci hi. Tua ciangin Ramah ah Nod ah Saul a pai hi. Ahi hangin ama tung nangawnah Pasian kha a tung dong lampi ah kam a sang kawmkawm hi. A kumpi puante suahkhia a, Samuel omin zong kam a sang lai hi. Amah tua sun le tua zan tua ci-in a lum hi. Tua thu hangin mite in kamsangte lakah Saul zong kihel ahi hiam a ci uh hi. David le Jonathan. Tua ciangin Ramah Nod ah panin David tai a, Jonathan kiangah pai-in, "Ken bang hih ka hi hiam? Ka mawhna bang hiam? Na pa in kei that hong sawm nadingin bang takhial ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Jonathan in, "That lo e, na si kei ding hi. En in, ka pa in thuneu ahi a, thulian ahi zongin kei theih loh a a hih khat beek a om kei hi. Bang hangin kei tungah hih hong ngim ding ahi hiam? Hong ngim peuhmah kei teh," ci-in a dawng hi. Ahi hangin David kiciam a, "Nang tungah maipha ka ngah lam na pa in teltakin a thei hi. Tua hi a, amah mah in Jonathan dahkha ding ahih manin amah theihsak peuhmah kei ning, ci ding hi. Topa nuntakna le nang nuntakna lo a ka cih in kei le sihna kikal kal khat bekin sam lai hi," a ci hi. Jonathan in David kiangah, "Kong hihsak ding a, na deih peuhpeuh kong hihsak ding hi," a ci hi. Tua ciangin David in, "En in, zing ciang kha thak pawi ni hi a, kumpipa tawh ankuang ka nekkhop mi ding hi ci-in ka um hi. Ahi hangin thai ciang nitak dong lopangah kei hong busak in. Na pa in ka om loh lam a theih leh David te bawng buppi amau kumcin biakpiakna bawl ding uh ahih manin a khuapi uh Bethlehem ah va paipak ning ci-in kei tungah limtakin hong ngen hi ci-in na ngen in. Aman hoih mahmah ei, a cih leh, na nasempa a suakta ka hi hi. Ahi hangin a heh leh kei hong na sak nuam takpi ahih lam na thei ding hi. Nang bel na nasempa tawh Topa mai-ah thukhun bawl khin na hih manin ama tungah hong migi in. Kei a khial ka hih leh lah nangmah mah in hong that in. Bang hangin na pa tungah hong ap ding na hiam? a ci hi. Jonathan in, That ngei lo e, ka pa in nang hong na sak nuam cih ka theih nak leh hong ngen muang lo ding ka hi hiam? a ci hi. David in, Na pa in kei hong bo dawn leh kei tungah kuan hong ngen ding ahi hiam? ci-in a dong hi. Jonathan in, Hong pai in, lopangah pai ni, a ci hi. Tua ciangin a nih un a paikhawm uh hi. Tua ciangin Jonathan in David kiangah, Topa Israel Pasian in thei hen, thai ciang tu bang hunin ka pa ngaihsutna taktak ka na mukhia ding hi. Amah nang a dingin a hoih lam ahih leh thu hong khakin hong zasak bawl lo ding ka hi hiam? Ahi hangin ka pa in nang natsak ding a sawm ahi a, nang hong theisakin muanhuai taka kong khakkhiat kei leh Topa in kei tungah a sia theithei in hong bawl ta hen. Topa in ka pa a ompih bangin nang zong hong ompih ta hen. Ahi hangin kei hong kithat lohna dingin ka nuntak sungteng kei beek tungah Topa hong migit bang hi loin Topa in David galte leitang pan a khenkhiat ciang nangawnin ka innkuanpihte le ka itna khenkhia kei in. Na itna khenkhia kei in, a ci hi. Tua ciangin Jonathan in David innkuan tawh thukhun khat bawl a, David galte tungah Topa in thuk ta hen, a ci hi. Tuate Jonathan in David a pumpi a it zahin a it ahih manin amah a itna thuciam a kipsak thuah lai hi. Tua ciangin Jonathan in David kiangah, Zing ciang kha thak pawi hi a, na tutna mun hawm ding ahih manin nang hong kiphawk ding hi. Thai ciang nikai lam hih buaina a kipat ding hunin na bukna mun paizel inla, Ezel suangpi ngei-ah na ngak in. Keimah muitum kinei-in thaltang thum kong lawn ding hi. Tua ciangin naupang khat sawlin, Pai inla, thaltang va zong in, ka ci ding hi. Ama tungah, En in, thaltangte nang omna mun hih lampangah tu hi, ka cih leh hong pai in. Topa nuntakna ka kiciam hi. A suakta na hi ding a, lau nading om lo hi. Ahi hangin naupang tungah, En ho, thaltang na khenah tu ei, ka cih leh Topa in nang hong sawlkhia hi ding ahih manin na paikhiat kul ding hi. Tuate ciamteh in, ei teng gel thu kikupna ah nang le kei kikalah i teci Topa hi tawntung hi, a ci hi. Tua ciangin lopangah David bu a, kha thak pawi hun a tun ciangin kumpipa an ne dingin a tu hi. Ama tutna gei kawm lamah a tu hi. Ama gal, ama maisanah Jonathan tu-in, Saul zomah Abner tu-in David tutna a awng hi. Saul in David in thukham tawh kituak lo a nin khatpeuh sem a, ama tungah bang khatpeuh piang hi ding hi. Amah nin suak taktak hi, ci-in ngaihsun ahih manin tua nin Saul in bangmah a ngen kei hi. Ahi hangin a zing ciang tua kha a ni nih ni-in David mun a awng leuleu hi. Tua ciangin Saul in a tapa Jonathan kiangah, Bang hangin zan le tuni-in an nekna ah Jesse tapa hong pai lo ahi hiam? a ci hi. Jonathan in, David in Bethlehem a pai ding kei tungah phalna limtakin hong gen hi. Amah in, Ka innkuanpihte in khua sungah biakpiakna bawl ding uh a, ka sanggampa in tua lai-ah a om dingin hong vaikhak tinten ahih manin hong paisak in. Na lung a kim leh ka sanggamte tawh kimu dingin hong ciahsak in, hong ci hi. Tua hangin kumpipa sabuai-ah hong pai lo ahi hi, ci-in a dawng hi. Jonathan tungah Saul thakhatin heh pah a, Nang a lehtat le a lehdo numei tapa, nang mahmah le ta a hong nei na nu maizumna dingin Jesse tapa a pawl na hih lam thei lo na hi hiam? Jesse tapa leitungah a hin laisiah nang ahi a, na kumpi ngam ahi zongin kip kei ding hi. Tu-in kei kiangah hong paisak in, a sih pelmawh kul ding hi, a ci hi. Jonathan in a pa kiangah, Bang hangin amah a kithat ding ahi hiam? Aman bang hih ahi hiam? ci-in a dong hi. Ahi hangin Saul in amah a that dingin teipi in a khawh hi. Tua ciangin Jonathan in a pa in David a that nuam ahih lam a thei tel hi. Saul panin Jonathan hehsa in a dingkhia hi. A pa in David a bawlna zumhuaisa in dah a, tua kha a ni nih ni-in tua lai-ah an a ne kei hi. A zing ciangin David tawh kimu dingin lopangah Jonathan paikhia, amah in naupangno khat tonpih a, naupang kiangah, "Va tai inla, ka thautang kapte va zong in," a ci hi. Naupang a tai laitakin amah khengin thautang khat a kap hi. Jonathan thautang tukna munah naupang a tun ciangin Jonathan in a nung pan sam a, "Nang khenah thautang a tun a," a ci hi. Tua ciangin, "Manlang ho, pai mengmeng o, khawl kei o," ci-in a dawng hi. Naupang in thautang tawm a, a pu kiangah a kileh kik pah hi. Jonathan le David bekin a theih uh hih thute naupang in bangmah a thei kei hi. Tua ciangin Jonathan in a galvante naupangpa pia a, "Pai inla, khua sungah na pua kik in," a ci hi. Naupang a paikhiat khit ciangin suangtum leitaw lam pan David paikhia, Jonathan mai-ah leilam ngai-in thumvei a kunsuk hi. Tua ciangin kidamin khat le khat kikah tuak uh a, ahi hangin David a nak kahto tham hi. Jonathan in David kiangah, "Khat le khat i kilawmtatna Topa minin i kiciam khin a, nang le kei kikalah, nang suante le kei suante kikalah i teci Topa ahi hi. Tua ahih manin lungnuam takin pai in," a ci hi. Tua ciangin David in paisan a, Jonathan khua sungah a ciah kik hi. Nob ah David. Siampi Ahimelek omna Nob ah David a pai hi. Ahimelek in a muh ciangin, "Lingsa linga nang kua bek, nang kia bek maw, kuamah tawh hong tel lo maw?" ci-in a dong hi. David in siampi Ahimaaz kiangah, "Kumpipa in na khat hih ding hong sawl a, na nasep ding le na lamlahna kuamah theisak kei in hong ci hi. Ka mite tawh mun khatah kituah dingin ka ngen hi. Tua hi-in tu-in bang nei na hiam, a lum nga hiam, na muh khat peuhpeuh hong pia in," ci-in a dawng hi. Ahi hangin siampipa in David tungah, "Kong piak ding a lum mawkmawk ka nei kei hi. Ahi hangin mite numei pan a kidam zawh leh hih lai-ah a ki-apsa a lum pawlkhat a om hi," ci-in a dawng hi. David in, "Ka paikhiat mawkmawk uh ciang zong kote numei tawh ka kisawh kha kiuhkeuh kei uh hi. Kong kuankhiat un a siang lo pasalte nate nangawn a siangtho ahi hi. Tuni-in ka siangtho ngel lo dia," ci-in a dawng hi. Tua ciangin siampipa in a kilakkhiat ni-a a lum a lum lai tawh a kilaih Topa mai-a a kilakhia ompihna a lum lo ngal a dang om lo ahih manin a ki-apsa a lum amah a pia hi. Tua ni-in tua lai-ah Saul nasemte Topa mai-a kizekaisak khat a om hi. Amah Saul tuucing makaipa Edomte Goliath ahi, Doeg ahi hi. David in Ahimelek kiangah, "Hih lai-ah teipi ahi a, namsau na nei hiam? Kumpipa nasepna kinawh lua ven. Ka namsau le ka ngalhiam dong dangte kong keng kei veng aw," ci-in a dong hi. Siampipa in, "Elah kuam sungah na thah Filistia pa Goliath namsau hih lai-ah om mah, puanin kitun a, siampi puan nungah a om hi. Na deih leh tua la in, tua lo ngal hih lai-ah namsau dang om lo hi," ci-in a dawng hi. David in, "Tua sangah hoihzaw om kenteh, hong pia mai sin," a ci hi. Gath ah David. Tua ni-in Saul kiang panin David tai-a Gath kumpipa Akhis kiangah a tung hi. Ahi hangin Akhis nasemte in ama kiangah, "Hih gam kumpipa David hi lo ahi hiam? Amaute in lamsa in la sa uh a, Saul in a tultul in that, David in a tul sawm sawm in that, ci-a la a sakpa uh hi lo ahi hiam?" a ci hi. David in hih kammalte a lungsimah phawk gige a, Gath kumpipa Akhis a kihta mahmah hi. Tua ciangin amaute muhna ah mihai kinei a, amau khut sungah a om sungteng mihai bangin na sem a, kongpi kongkhakte kuigawp in a khamul tungah a ciltui a kaisak hi. Akhis in a nasemte kiangah, "Huapa en sin, mihai hi lo hiam? Bang dinga hih lai-ah hong tun lai zang? Ka mai-ah hih banga ngamta ding hih mipa nong puak uh mihai kisam ka hi hiam? Hih mipa ka innah hong lut phamawh ahi hiam?" a ci hi. Adullam le milpa David. David in Gath nusia in Adullam le suanghawmah a suakta hi. A sanggamte le a pa innkuante ama thu za uh ahih ciangin a kiangah a paisuk uh hi. A lungdongte ahi a, leiba leiba bate ahi zong, lungkim lohna a nei khempeuh ama kiangah kikhawm uh a, amah makai a suak hi. Amah tawh mi 400 bang a om uh hi. Tua lai panin Moab a milpa ah David pai a, Moab kumpipa kiangah, Pasian in kei a ding hong sepsak ding ka theih mateng ka nu le ka pa hong pai-in no tawh hong tengkhawmsak zo ding hiam, ci, a ci hi. Tua ciangin amaute in Moab kumpipa kiangah nusia a, suanghawm sungah David a om laisiah amaute tawh omkhawm hi. Ahi hangin kamsangpa Gad in David kiangah, suanghawm sungah teng kei in, Judah ngamah pai in, a ci hi. Tua ciangin David paikhia a, Hazor tulakah a pai hi. Saul in Nob siampite that. Saul in David le a mite omna kitheih lam a za hi. Tuate a khut a teipi tawisa in Gilboa mual tungah makkeng kung nuai-ah Saul tua a kimkot ah uliante khempeuh a ding uh hi. Saul in amaute kiangah, Benjamin-te aw, ngai un. Jesse tapa in na lote uh le na leenguite uh hong pia ding ahi hiam? Bang hangin note khempeuh in hong sawmsim na hi uh hiam? Ka tapa Jesse tapa tawh thukhun a bawl lai-in kuamah in nong ngen kei uh hi. Note khat beek in kei nong thudon kei uh a, ka tapa in tuni donga ahih mangin ka nasempa kei buksim dingin a sawl laitakin kuamah in nong ngen kei uh hi, a ci hi. Ahi hangin Saul uliante tawh a ding khawm Edomte Gad in Nob Ahitub tapa Ahimelek te kiangah, Jesse tapa a pai lam ka mu hi. Ahimelek in ama adingin Topa thu dotsak a, laman le Philistia pa Goliath namsau a pia hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in Ahitub tapa siampi Ahimelek le Nob siampi Sem a pa innkuanpih buppi samsak a, amaute kumpipa tungah a pai uh hi. Saul in, Ahitub tapa aw, na ngai in, a ci hi. Amah in, ka ngai hi, ka topa aw, ci-in a dawng hi. Saul in, bang hangin nang le Jesse tapa in kei hong langpang simin, tuni-in amah bangin kei hong lehdo in hong pansim nading anlum le namsau pia-in ama ading Pasian tungah thu dotsak na hiam, a ci hi. Ahimelek in kumpipa kiangah, na nasemte khempeuh lakah kumpipa makpa nang hong cingte ukpa David sangah kizakta zaw no innkuan sungah amah banga muanhuai kua om ahi hiam? Ama adingin Pasian thu ka dotsak tuni a masa pen ahi hi. Hi kei, na nasempa in hih thupiang buppi thei kha lo ahih manin kumpipa in na nasempa ahi a, a pa innkuante ahi zongin mawhsak kei in, ci-in a dawng hi. Ahi hangin kumpipa in, Ahimelek aw, nang le na innkuan bup na si taktak ding uh, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in a kianga om ama cingte thu pia a, amaute in zong David pawlpih uh ahih manin kihei unla, Topa siampite that un. Amah a taisim hi napi amaute kei hong ko kei uh hi, a ci hi. Ahi hangin kumpipa uliante in Topa siampite sat dingin a khut uh a lik nuam kei uh hi. Tua ciang kumpipa in Doeg kiangah, nang kihei inla siampite sat lum in, ci-in thu a pia hi. Tua ahih ciangin Edom pa Doeg kihei a, amaute a sat lum hi. Tua ni-in siampi puansilh 85 a that hi. Amah in tua siampite khua Nob a om numei pasal naupang naungek le a bawng a la a tute dong un namsau in a that hi. Tua hi a, ahi hangin Ahitub tapa Abimelek tapa Abiathar suakta a, David pawl dingin a tai hi. Amah in Topa siampite Saul in a thah lam David a ko hi. Tua ciangin David in Abiathar kiangah, tuni-in Edomte Doeg a om ciangin Saul tungah ko mah inteh ka ci hi. Na pa innkuan bup sihna kei hang ahi hi. Kei kiangah om in, lau kei in, nang thah dinga hong zongte kei hong zongte mah ahi hi. Kei tawh na bitkhawm ding hi, a ci hi. David in Keilah hon. David tungah, en un, Philistiate in Keilah sim uh a, an cilna munte uh a luhsak uh hi. Ci-in a kigen ciangin amah in Topa kiangah, kua in Philistiate ka sim ding hiam, ci-in a dong hi. Topa in, kuan in Philistiate sim inla, Philistiate sim inla, Keilah honkhia in, ci-in a dawng hi. David tungah, "En un, Filistia-te in Keilah sim uh a, an cunna mun uh a luhsak uh hi," ci-in a ngen ciangin amah in Topa kiangah, "Kua in Filistia-te ka sim ding hiam?" ci-in a dong hi. Topa in, "Kua in Filistia-te sim inla Keilah honkhia in," ci-in a dawng hi. Ahi hangin David mite in, "Hih Judah gamah eite i lau hi. Filistia-te do dingin Keilah ah kuan lehang i lauhuai, i lau zaw lai ding hi," a ci uh hi. David in khatvei Topa dong kik a, Topa in, "Keilah ah kuansuk in, Filistia-te na khut sungah kong pia ding hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin David le ama mite Keilah ah pai-in Filistia-te sim uh a, a ganhonte uh a hawlsak uh hi. Aman Filistia-te supna lianpi thuaksak a, Keilah mite a honkhia hi. Tu-in Ahimelek tapa Abiathar in Keilah a David kiangah a tai lai-in siampi puan a taipih hi. Saul in David delh. Keilah ah David a pai lam Saul tungah a kigen a, amah in, "Pasian in kei tungah amah hong pia khin ahih manin kongpi kalhna zawlnei khuapi ah David amah le amah thong sungah kikhum ahi hi," a ci hi. Tua teh Saul in Keilah ah paisukin David le a mite umcia a sim dingin a galhatna khempeuh a kikhawmsak hi. Saul in amah a sawm lam David in a theih ciangin siampi Abiathar kiangah, "Siampi puan hong paipih in," a ci hi. David in, "Topa Israel Pasian aw, Keilah ah Saul hong pai sawm a, kei hangin khuapi suksiat a sawm lam teltakin ka za hi. Keilah khuamite in ama tungah kei hong ap ding uh hiam? Na nasempa in ka zaksa bangin Saul hong kuansuk ding hiam? Topa Israel Pasian aw, na nasempa tungah hong gen in," a ci hi. Tua teh Topa in, "Hong kuan ding hi," a ci hi. David in, "Keilah khuamite in kei le ka mite Saul tungah hong ap ding hiam?" a ci kik hi. Tua teh Topa in, "Hong ap ding uh hi," a ci hi. Tua ciangin David le 600 bang a pha mite Keilah panin paikhia uh a, mun khat khit mun khat ah a kikhinkhin uh hi. Saul kiangah Keilah panin David suakta khin ci-a kingen ciangin tua lai-ah a pai nawn kei hi. Sehnel gam mun muanhuaite le Ziph sehnel gam mualkuam lakah David a om hi. Saul in nisimin amah a zon hangin Pasian in ama khut ah David a pia kei hi. Ziph sehnel gam a om Horesh ah David a om laitakin amah that dingin Saul a kuan lam David in a thei hi. Tua teh Horesh a David kiangah, "Saul tapa Jonathan pai-a Pasian tunga tha a lakna dingin, Pasian sunga tha a lak dingin a hanthawn in, amah in kihta kei in, ka pa Saul in nang tungah a khut khat zong hong nga kei ding hi. Israel tungah kumpi na hi dinga kei nang zom ka hi hi. Hih thu ka pa Saul nangawnin a theihsa ahi hi," a ci hi. A nih un Topa mai-ah thukhun a bawl uh hi. Tua ciangin Jonathan inn ah ci-a David Horesh ah a pai a om lai hi. Gibeah a Saul kiangah Ziph le paito a, Jesimon leitaw lam Hakilah mualtung Horesh a mun muanhuai sung kote lakah David bu hi lo ahi hiam? Tu-in kumpipa aw, na ut hunin hong paisuk lecin kumpipa khut a piak ding komau thuthu ahi hi, a ci uh hi. Saul in, "Kei nong panpih manun Topa in thupha hong pia hen. Pai unla, na kithawi beh lai un, David koi-ah pai mun pena tua lai-ah kuan mu hiam? Amaute in kei tungah amah pilvang mahmah hi hong ci uh hi. Amah in bukna a zat munte khempeuh va theikhia unla, thu kiciana taktak tawh kei kiangah hong pai kik un. Tua ciangin no kong zui dinga, tua kualah amah a om leh Judah bawngte khempeuh lakah amah ka mukhia teitei ding hi," ci-in a dawng kik hi. Tua ciangin amaute Ziph zuanin Saul mai-ah a pai uh hi. Tua laitakin David le a mite Jesimon leitaw lam Arabah sunga om Maon sehnel gamah a om uh hi. Saul le a mite in a zon lam uh David kiangah kigen ciangin suangpi ah paisukin Moab sehnel gam lamah Maon sehnel gama om, sehnel gamah a om hi. Hih munah a om lam Saul in a zak ciangin David delhin Maon sehnel gamah a pai hi. Saul in mualpang khat zui-a, David a mite in a panglang khatah zui-in Saul a pelhkhia vengveng uh hi. Saul le a galkapte David le a mite a mat dekdek laitakun Saul kiangah gamdai khat tunga manlangin hong pai in, Filistia-te in i gam hong loh gawp uh hi, a ci hi. Tua ciangin Saul in David delh nawn loin Filistia-te do dingin a kuan hi. Tua hangin tua mun Sela Hammalekot kici hi. Tua lai-ah David paito a, En Gedi mun muanhuai ah a teel hi. David in Saul nuntakna hawisak. Filistia-te a delhna panin Saul a ciah kik ciangin ama kiangah, En Gedi sehdel gamah David om hi, ci-in kigen hi. Tua ciangin Saul in Israel khempeuh pana kitengkhia mi 3000 tonpih a, sathak kenpi konga om David le a mite zong dingin a kuan hi. Amah lampi dungah tukhawkte a tung hi. Tua lai-ah hawm khat om a, tua sungah Saul a tawlnga hi. David le a mite tua suanghawm tawng pekah a om uh hi. Mite in, Topa in nang hong hopih lai in, na galpa na ut bangbanga na bawl theih dingin na khut sungah kong pia ding hi, a cih tuni tektek ahi hi, a ci uh hi. Tua ciangin David in, David awmtal a, a phawk loh kalin Saul puantualpi mawk a atkhiatsak hi. Tua khit ciangin ama puanmawngte atkhiatsak David a kisuangtak mahmah hi. A mite kiangah, Ka pu sathau nelh, ka pu Topa sathau nelhsa ahih manin tua banga Topa sathau nelhsa tungah ka hih ding, ama langah ka khut ka lik ding ahi zongin Topa in kham hi, a ci hi. David in hih kammalte in a mite tai-a, amaute in Saul a do ding uh a phal kei hi. Tuateh suanghawm panin Saul a paikhia hi. Tua khit ciangin suanghawm sung panin David pusuakkhia, Ka topa kumpipa, ci-in Saul a sam hi. Saul in a nuhei ciangin David kuansuk a, leitungah a khupbawhsuk hi. Amah in Saul kiangah, Bang hangin mite in nang siatna ding David in zong hi, a cih ciangin a thu uh ngai na hi hiam? Tuni-in suanghawm sungah Topa in nang ka khut sungah hong piak lam na mit in na mu khin hi. Pawlkhat in nang thah dingin hong kun uh hi. Ahi hangin nang hong hawi ding, nang kong hawi lai-a ka pu Topa sathau nelhsa ahih manin ama tungah ka khut ka lik kei ding hi, ka ci hi. Ka pa aw, hih ka khut sunga na puantualpi mong en in. Na puan mong kiu ka atkhiat hi napi kong that kei hi. Tu-in kong theitel inla, hong theitel inla, nang tungah khial loin kong lehdoh lam thei ciat in. Nang tungah kong khelh loh hangin kei hong that nuamin hong beng niloh hi. Kei hong that nuamin nong beng niloh hi. Nang le kei kikalah Topa in thu khen ta hen. Kei tunga na khelhna sa khempeuh pu Topa in hong la hen. Ken ka hih leh na tungah ka khut ka nga kei ding hi. Khangluite in a gilote mah gilo a cih bang ahi hi. Tua ahih ciangin nang tungah ka khut ka nga kei ding hi. Israel kumpipa kua langah pangin hong kuankhia na hi hiam? Kua ahi hiam na delh? Uisi khat maw, uili khat maw? Eite thukhenpa Topa ahi henla, i kikal thu amah khen ta hen. Ka thu hong ngaihsutsak henla, hong lenkip hen. Na khut pana hong hut maw? Na khut pana hong hutna maw? Ka thu khen siang ta hen, a ci hi. David in hih teng a ngen a man ciangin Saul in, Ka tapa David aw, nang aw mah ahi hiam? Ci-in a dong hi. Tuateh nakpi-in a kap hi. Amah in, Kei sangin na thuman zaw hi. Hoihtakin nong bawl hangin ken a sia-in kong bawl hi. Kei tungah a hoih nong bawlna tu-in nong ngen khin hi. Topa in na khut sungah kei hong pia napi kei nong that kei hi. Mi khat in a galpa a muh ciangin na sak loin khah khong ahi hiam? Tuni-a kei tungah nong bawlna Topa in a hoihin hong thuk ta hen. Nang kumpi na suah ding ka thei taktak a, Israel kumpi gam na khutah a kip ding hi. Tu-in kei suante beisak loin ka pa innkuante panin ka min na phiat loh nadingin Topa lo-in lo inla kei tungah hong kiciam in, a ci hi. Tua ci-in Saul tungah David kiciam hi. Tua ciangin Saul in a ciah kik a, David le a mite ahih leh mun muanhuai-ah a paito uh hi. David, Nabal le Abigail. Tu-in Samuel si a, Israel khempeuh kikhawmin amah kah uh a, Ramah a inn ah a vui uh hi. Tua ciangin Maon sehdel gamah David a kikhinsuk hi. Carmel ah neihsa a nei Maon a teng mipa khat in a neihsa a hau mahmah hi. Amah in tuu 1000 le keel 1000 le tuu 3000 nei a, tuate Karmel ah a mul a met hi. Ama min Nabal hi a, a zi min Abigail ahi hi. Tua nute in mel hoih a thuah khat hi a, a pasal ahih leh Kaleb-te hi-in a lungtom a gilo khat ahi hi. Seir gamah David a om laitakin Nabal tuu mul met ahih lam a za khin hi. Amah in tangval 10 sawlin, Karmel a Nabal kiangah va pai unla, kei minin va hopih un. Ama kiangah, na khansawt ta hen, nang le na innkuanpihte na ci uh dam ta hen, na neihsa khempeuh cidam ta hen. Tu-in tuu mul met hun hi ta, ci-in ka za hi. Na tuucingte uh ko kiangah hong om sungin amaute bawlsia loin Karmel a a om sungteng uh bangmah a mangsak kei uh hi. Na nasemte dong leucin hong ngen ding hi. Tua ahih ciangin pawi hun a hong pai ka hih buangun ka tangvalte na angvan in. Nong hehpihna in na nasemte le na tapa David adingin na muh peuhpeuh na pia in, ci hi, ci un, a ci hi. David mite in a tun uh ciangin David minin hih thupuak Nabal tungah a gen uh hi. Tua khit ciangin a ngak uh hi. Nabal in David nasemte kiangah, hih David na cih kua ahi hiam? Hih Jesse tapa kua ahi hiam? Tuhunin a pute kiang pan a tai nasem tampi om hi. Bang hangin hong paina uh ka theih loh mite tungah ka anlumte, tuite, ka gan mulmette ading ka gawhsa pia ding ka hi hiam? Ci-in a dawng hi. David mite a kilehhei-in a ciah kik uh hi. Amaute a tun uh ciangin a ngen khempeuh a zasak uh hi. David in a mite kiangah, na namsau kuah un, a ci hi. Tua ciangin amaute a namsau kuah uh a, David in ama kuah hi. Mi 400 khawng David tawh kuankhia in 200 in a vante uh a ngak uh hi. A nasemte khat in Nabal zi Abigail kiangah, David in Seir gam panin kamdai hong sawl a, ka pu hopih sak napi-in amah in amaute a salgawp hi. Tua hi napi ko tungah hong migih uh hi. Amaute kiang lo pangah ka om sung tawntung uh hong bawlsia lo uh a, ka bangmah uh zong ka mansuah kei uh hi. Amaute kiangah ka gante uh ka cin sung tawntung uh amaute ka kulh uh ahi hi. Tu-in bang hihsak thei ding na hi hiam? Ngaihsun pha in. Bang hang hiam cih leh i pu le i innkuanpih tungah tuahsiatna a tung ding a omsa ahi hi. Amah lah a goltal kuamah hopih thei lo ahi hi, ci-in a ngen hi. Abigail a kithawi pah cingteng hi. Amah in anlum 200, zu savun um 2, tuu semsa nga, ankansa seah nga, lenggahkeu bawk 100 le theingah ho bem 200 hlate tungah a suan hi. Tua ciangin tua nu in a nasemte kiangah, na masa un, kong zui ding hi, a ci hi. Ahi hangin a pasal Nabal kiangah a ngen kei hi. Amah la tungah tuanga mual kawmah a pai laitakin David le a mite ama lam manawn tuak suk uh a, a kituak uh hi. David in hih mite neihsa sehnel gamah khat beek a pelem lohna dingin ka vilsakna khempeuh a mawkna suak hi. Amah in a pha a sia-in hong thuk hi. Zingsang ciangin amah tawh kisai khempeuh pasal khat zong ka sit ta leh Pasian in nasiatakin David hong thuk ta hen, a ci khin pen ahi hi. Abigail David a muh ciangin a la tung panin kumkhia David mai-ah a khup lamin a boksuk hi. A khephungah puk a, ka topa aw, mawhsakna kei bek hong khusak in. Hong hehpih inla na nasemnu thu hong ngensak in. Na nasemnu thungen na ngaihsak in. Ka topa in tua mite, tua mi goltalpa Nabal thungen bangmah in sim kei in. Ama min mihai hi a, a min zu in a haitat hi lel hi. Na nasemnu kei mahmah in ka pu in nong sawl mite ka na mu kha kei hi. Ka topa aw, nang sisan luansak nading le phu na lakna ding panin na khut mahmah Topa in hong khoh nungsang. Topa nuntakna le nang nuntakna ka lo hi. Nangma galte le ka pu a na sak nuam khempeuh Nabal tawh kibang ta hen. Tua teh hih na song na nasemnu in ka pu kong puak nang hong zui mite tungah hong piasak in. Topa in ka pu kumpi gui kizom suaksak taktak ding ahih manin nong hehpihna in ka khelhna hong maisak in. Bang hang hiam cih leh amah in Topa galte a do hi. Na nuntak sung tawntung nang tungah khelhna kimu kei ta hen. Mi khat in hong that dingin hong delh ciang nangawnin Topa na Pasian in a nungtate a hun mitna sungah ka pu nuntakna a humbit ding hi. Ahi hangin degalte nuntakna suanglotna kuanga lot bangin a lawn ding hi. Topa in amah tawh kisai na hoih khempeuh ka pu adingin a sep khit ciang le amah Israel makai a suah khit ciang, thu om lopi sisan luansakna ahi a, nangmah mah in phu na lak loh ahi zongin nang adingin lungkim lohna le vangik a suak kei ding hi. Tua hi a, Topa in ka pu hong gualzawhpih ciangin na nasemnu hong mangngilh kei in, ci hi. David in Abigail kiangah, tuni-in kei dawn dinga nang hong sawl Topa Israel Pasian kiphat ta hen. Tuni-in sisan suah loh ding le keimah mah khut ah phula lo dingin khensatna hoih na neih manin thupha ngah ta in. Kei hong dawn dingin nong kuankhia pah lo hi lecin nang kong nasatna ding panin kei hong kempa Topa Israel Pasian nuntakna lo a kong ngen in ah, zingsang nisuah ciangin Nabal tawh kisai pasal khempeuh khat zong ka sin kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin tua nu in David a puakte tua nu khut panin sanga lungnuamin ciah in, na thungente ka za khin a, nong ngetna kong pia hi, a ci hi. Nabal kiangah Abigail a pai ciang kumpi khat bangin a inn sungah pawi a bawl hi. Amah in zukham mahmah a, a lungsim a kiliansak hi. Tua ahih ciangin tua nu in khuavak mateng bangmah a ngen kei hi. Zingsang Nabal zukham a phat ciangin a zi in hih thu khempeuh ko a, a lungtang khawlin suangtum a bang hi. Tua zawh ni 10 ciangin Topa in Nabal san a, a si hi. Nabal a sih a zak ciangin David in, kei hong simmawh Nabal tungah ka thuakna ding panin hong hencip Topa kiphat ta hen. Amah in ka khelhna ding panin hong kem a, Nabal khelhna ama lu tungah a tusak hi, a ci hi. Tua ciangin David in Abigail thu zasak a, a zi dingin a dongsak hi. A nasemte Karmel ah pai-in Abigail kiangah, David in a zi dingin nang a la dingin hong sawl hi, a ci hi. A ci uh. Tua nu in a mai leilam nganin kun sung a, hih lai-in na nasemnu uh note nasem ding le ka pu nasemte kheh a silsak dingin a kithawisak ahi hi, a ci hi. Abigail la tungah tuang pah a, a nasem numei nga in amah zui-in David kamtaite tawh ton uh a, ama zi a suak hi. David in Jezreel ah Ahinoam zong tenpih khin a, amaute gel a zi ahi uh hi. Ahi hangin Saul in David zi a tanu Mikhal, Gallim pana Gaz tapa Petel tawh a kitengsak khin hi. 2:3. David in Saul nuntakna hawisak leuleu. Gilboa a om Saul kiangah Ziph-te pai uh a, Jesimon tawh kimaingan a, Hakilah mual tungah David bu hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Tua ciangin Saul a kitengkhia Israel mi 3000 tawh David zong dingin Ziph sehnel gamah a kuansuk uh hi. Saul in Jesimon maingan a om Hakilah mualtung lampi gei-ah giahpawl san a, ahi hangin sehnel gamah David a om hi. Saul in tua lai-ah amah a sulzuih lam a theih ciangin thumakante sawlkhia a, David a tun khit lam ciantakin a thei hi. Tua ciangin David kuankhia a, Saul giahphual sanna munah a pai hi. Amah in Saul le Ner tapa galkap mangpa Abner lupna mun a mu hi. Giahphual sungah Saul lum a, ama kingkot ah galkapte giahphual a san uh hi. Tua ciangin David in Hitte Ahimelek le Joab sanggampa Zeruiah tapa Abisai kiangah, giahphual sungah Saul omna kua in kei hong zui ding na hi uh hiam, a ci hi. Abisai in, ken kong zui ding hi, a ci hi. Tua ciangin galkapte omna ah zanin David le Abisai pai uh a, tua lai giahbuk sunga a lukhungah tuipi phuhsa in Saul a ihmu hi. A kimkot ah Abner le a galkapte a lum uh hi. Abisai in David kiangah, tuni-in Pasian in na galpa na khut sungah hong pia zo hi. Tu-in ka teipi tawh khatvei sut in lei tawh hong suncipsak in, nihvei sut kul kei, a ci hi. Ahi hangin David in Abisai kiangah, amah siatsak dah in, Topa sathau nelhpa tungah, Topa sathau nelhsa tungah khut nga a midik kua om ahi hiam? Topa nuntakna lo a kong cih in ah, Topa mahmah in amah sat nading hi. Amah hun a tun ciangin amah si ding a, ahih kei leh ngal sungah kawnin mangthang ding hi. Topa sathau nelhpa tungah ka khut ka ngak ding Topa in hong kham hi. Tu-in a lukhunga teipi le a tuithawl la-in pai ni, a ci hi. Tua ciangin David in Saul lukhunga teipi le tuithawl la a, a paisan uh hi. Tua banga a hih uh a mu ahi, tua banga a hih uh a mu ahi a, a thei ahi zong khat beek om lo a, a phawng sung khat beek a om kei hi. Topa in amaute kikhimsak ahih manin a ihsip laitak uh ahi hi. Tua ciangin David a gal khatah galkah a, amau tawh kigamla simsim mualno khat tungah a ding hi. Amaute kikalah munzapi khat in a hal hi. Amah in galkapte le Ner tapa Abner awtsan a, "Abner, hong dawng lo ding maw?" a ci hi. Abner in, "Kumpipa a sam kua ahi hiam?" ci-in a dawng kik hi. David in, "Pasal hi muang lo na hi hiam? Israel sungah nang bang kua om ahi hiam? Bang hangin na topa kumpipa cing lo na hi hiam? Na to kumpipa siasak dingin mi khat hong pai hi. Na gamtatna sa hoih peuhmah lo hi. Topa nuntakna lo a kong ci-in ah, Topa sathau nilhsa na pu cing lo na hih manin nang le na mite thah dingin na hoih uh hi. Na kimkot uh en in, kumpipa lukhunga tuipi le a tuithawl koi-ah om ahi hiam?" a ci hi. Saul in David aw ahih nam thei a, "Ka tapa David aw, nang aw ahi hiam?" a ci hi. David in, "Kei aw ahi hi, ka topa kumpipa aw," a ci hi. Amah in, "Bang hangin ka topa in a nasempa delh ahi hiam? Ken bang hi-a bang khelhna nei ka hi hiam? Tu-in ka topa kumpipa in a nasempa thungenna nga-in, Topa in kei langah pang dingin nang hong kun ahih leh biakna hong sang hen. Ahi zongin mihing sep ahih leh amaute in Topa mai-ah hamsiatna thuak ta hen. Tu-in Topa goluah ka tan lohna panin kei hong hawlkhia, ka tanna panin kei hong hawlkhia uh a, pai inla pasian dangte na sem in hong ci uh hi. Tu-in Topa omna munah, tu-in Topa omna mun tawh kigamla leitungah ka sisan taksak kei in. Mi khat in mual lianpi kawmah vangin vak a a bet bangin, kawmah vak in vak a a bet bangin, Israel kumpipa uili zong dingin hong kuankhia na hiam?" ci-in a dawng hi. Tua ciangin Saul in, "Ka mawh lo hi, ka tapa David aw, hong ciah kik in. Tuni nong ka nuntakna manpha na sak hangin nang kong na sak nawn kei ding hi. Mihai bangin ka gamta a, ka khial mahmah hi," a ci hi. David, "Hih lai-ah kumpipa tuipi a om hi. Na tangvalte khat a la dingin hong paisak in. Topa in mi peuhmah a thumanna le a muanhuaina tawh kizui-in pahtak man a pia hi. Tuni-in Topa in ka khut sungah nang hong pia napi, Topa sathau nilhpa tungah ka khut ka nga kei ding hi. Tuni-a na nuntakna ka man neihsak bang tektekin Topa in kei nuntakna man neihsak henla, lungkhamna khempeuh panin hong hu ta hen," a ci hi. Tua ciangin Saul in David kiangah, "Ka tapa David aw, thupha kong hong kipia hen. Na lianpi na sem dinga na gualzo taktak ding hi," a ci hi. Tua ciangin David a paina dingah pai a, Saul a innah a ciah hi. Filistia-te lakah David. Ahi hangin David in, "Ni khat ni ciangin Saul khut lumah ka si kha thei ding hi. Kei hih theih a hoih penpen Filistia-te gamah pai a ka suahtak ding ahi hi. Tua hileh Israel gam sungah David in hong zong nawn lo dinga, a khut panin ka tolkhia ka suak ding hi," ci-in a ngaihsun hi. Tua ciangin David le a ompih mi 600te paikhia uh a, Gath kumpipa Maok tapa Achis kiangah a tung uh hi. David le a mite Gath ah Achis tawh a tengkhawm uh hi. A mite amau zi ciat tawh teng uh a, David in a zi gel Jezreel Ahinoam le Karmel Nabal meigongnu Abigail a nei hi. Gath ah David a taina Saul tungah a kikoh ciangin amah in a zong nawn kei hi. Tua ciangin David in Achis kiangah, "Nang angvan zawh leh gam sung khuate khatah ka tenna ding mun khat hong sehsak in. Bang hangin na nasempa nang tawh kumpi khuapi ah tengkhawm ding ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin tua ni mahin Achis in Ziklag pia a, tua kipan Judah kumpite neih ahi den hi. Filistia-te gam sungah David kum 1 le kha 4 a teng hi. Tu-in David le a mite kuanto uh a, Gesur le Girz-te, Amalek-te a sim uh hi. Tanglai pekin hih mite Shur-te Egypt gam monga teng uh hi. David in gam huam khat a sim nak leh numei pasal a hingin nusia lo a, ahi hangin tuubawng la le kalaukte puante a la hi. Tua ciangin Achis kiangah a ciah hi. Achis in, "Tuni-in kua va sim na hi hiam?" ci-in a dot ciangin David in, "Judah-te Negeb gam ahih kei leh Girz mite Negeb gam a cih kei leh kente Negeb gam ahi," a ci hi. Amah in, "Numei ahi a pasal ahi zongin a hingin Gath ah a tunpih kei hi. A hangin kote thu amaute in ko in, 'Hih in David hih ahi hi,' ci kha ding uh hi," ci-in a ngaihsun hi. Filistia-te gam sungah a ten laiteng tua bangin ahi hi. Achis in David muanga, a mipi Israel-te in amah mudah uh ahih manin amah a tawntungin ka nasep a suak ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Saul le Endor aitawina. Endor a aitawina. Tua hun laitakin Filistia-te Israel-te do dingin a galhatna uh a khawm uh hi. Achis in David kiangah, nang le na mite in ka galkapte nong zuih ding uh thei pelmat, a ci hi. David in tuateh, na nasempa in bang hih thei hiam cih nang mahmah in na mu ding hi, a ci hi. Achis in, hoih mahmah hi. Na khan tawntungin kei hong cingpa in kong koih ding hi, ci-in a dawng kik hi. Tu-in Samuel si ta a, Israel khempeuh thumin ama khuapi Ramah ah a vui uh hi. Saul in vankahte le misi thudongte a gam panin a hawlkhia khin hi. Filistia-te kikhawmin Sunem ah giahpua san uh a, tua hun mahin Saul in Israel-te khempeuh khawmin Gilboa giahpua a san hi. Saul in Filistia-te galkapte a muh ciangin kihta a, a lungsim a lauthawng mahmah hi. Amah in Topa a dot hangin Topa in a mang sung ahi a, Urim ahi a, kamsangte pan ahi zongin a dawng kei hi. Tua ciangin Saul in a sawltakte kiangah, amah ka dot theih ding sikha kamsang khat hong zongsak un, a ci hi. Amaute Endor ah khat om hi, a ci uh hi. Tua ciangin Saul in a melselin puan dang khat silh a, tua numei kiangah amah tawh mi nih a va pai uh hi. Amah in, kei a dingin kha khat hong notsak inla, a min ka gen pen hong saptohsak in, a ci hi. Ahi hangin numei in Saul in a hihsa thu teltakin a theihsa ahi hi. Amah in vankahte le misi thudongte gam sungah a phiat mangsa ahi hi. Bang hangin hong sisak thei dingin ka nuntakna tha hong siah na hi uh hiam, a ci hi. Tua nu in Topa lo-in Saul kiciam a, Topa nuntakna lo-a kong gen in ah, hih hangin dan khat, dan hong kituaksak kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin numei in, kua hong saptohsak ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. Amah in, Samuel hong sapsak in, a ci hi. Numei in Samuel a muh ciangin a aw neih zahin awng a, Saul kiangah, bang hangin hong khem na hi hiam? Saul na hi veleh, a ci hi. Kumpipa in tua nu kiangah, lau kei in, bang mu na hiam, a ci hi. Numei in, lei panin hong pusuak khia kha khat ka mu hi, a ci hi. Amah in, amah bang tawh kibang hiam, ci-in a dong hi. Tua nu in, putek puan tual silh khat hong paito hi, a ci hi. Tua ciangin Saul in Samuel ahih lam thei a, kun sukin a mai lei namkanin a khupbawh suk hi. Samuel in Saul kiangah, bang hangin kei hong nawngkaisakin hong samto themthum na hi hiam, a ci hi. Saul in, ka lungnong lua mahmah hi. Filistia-te in kei hong sim uh a, Pasian in lah hong taisan khin hi. Amah in kamsangte ahi a, mang sungah ahi zongin hong dawng nawn lo hi. Tua ahih ciangin ka hih ding zia hong gen dingin nang kong sam hi, a ci hi. Samuel in, bang hangin kei hong dong na hiam? Tu-in Topa in nang hong taisan a, na gal suak ta hi lo ahi hiam? Topa in kei tawntunga a gensa bangin a hih khin hi. Topa in na khut panin kumpi ngam malkhia khin a, na vengte khat David tungah pia zo hi. Nang in Topa thu bang loin Amalekte tungah ama thangpaihna tawh kizui-in sem lo na hih manin, tuni-in Topa in nang tungah hih bangin hong bawl ahi hi. Topa in Filistia khutah nang le Israel hong piakhawm ding a, zing ciangin nang le na tapate kei tawh i omkhawm ding hi. Topa in Israel galkapte tawh Filistia-te tungah a pia ding hi, a ci hi. Samuel thugente hangin Saul lau lua a, leitungah a khup thalin a puk hi. Tua ni sun le zan an gawl ahih manin a tha hawmgawm hi. Saul kiangah numeinu pai a, amah linglawng luanna a muh ciangin, en in, na nasemnu in na thu kong bang hi. Ka nuntakna khamin nong cih bangin ka hih hi. Tuni-in nong hehpihna in na nasemnu thu ngai inla, na paina dingah na paizawhna dingin tha na neihna dingin an pawlkhat hong kipiasak in, a ci hi. Amah in nial a, ken ka ne kei ding hi, a ci hi. Ahi hangin a numei in a mite numei tawh komin Saul huan uh ah amaute thu a bang hi. Leitual panin thoto a, a lupna tungah a tu hi. Numeinu in bawngno vakthau khat a inn ah nei a, manlangin a go hi. An nel pawlkhat la-in mek mana silngo sawt lo anlum a bawl hi. Tua ciangin Saul le a mite lui a, a ne uh hi. Tua zan mahin dingkhia-in a nusia uh hi. A thingin Zin ah David sawlkik. Filistia-te in a galhatna khempeuh uh gawmin Aphek ah kikhawm uh a, Israel-te Jezreel tuinak ah giahphual a san uh hi. Filistia-te gam ukte amah uk ciat a tultul a zaza in kuan uh a, David le a mite a nungkhakin a cit tawh a pai uh hi. Filistia-te galkap mangte in hih Hebru-te a bangci ahi uh hiam ci-in a dong uh hi. A cin in amah David hi a, kumpi Saul galkap mangpa hi lo ahi hiam? Kum khat ka ompihsa ahi a, Saul tawh a kikhen leh tu kikala khelhna ka mu kei hi, ci-in a dawng kik uh hi. Ahi hangin Filistia galkap mangte ama tungah heu uh a, na pa, tua pa amau ading na neihsa munah ciah kik hen. Amah ei tawh ngal sungah hong kuan peuhmah kei hen. Hong kuan leh i kido laitakin hong lehdo kha ding hi. A pu maipha a ngahna dingin i mite lutang a lak ding sangin a hoihzaw bang om ahi hiam? Amaute in a lam kawm un, Saul in a tul tulin that, David in a tul sawm sawmin that, ci-in la-ah a sak uh hih David hi lo ahi hiam? A ci uh hi. Tua ciangin Achis in David sam a, Topa nuntakna loin kong ngen in ah, na muanhuai a, galkap sungah kei tawh nong sepkhop ding ka lungkim hi. Kei kiangah tua kipan tuni dong na khelhna ka mu kei hi. Ahi hangin gamukte in nang hong deih lo uh hi. Lungnuam takin na kilehkik mah in, Filistia gamukte lungkim lohna ding bangmah hih kei in, a ci hi. David in, tua ahih leh ken bang sem ka hi hiam? Na kiangah kong tun a kipan tuni dong kong langbawlna nasempa tungah bang mu na hi hiam? Bang hangin ka tawng kumpipa galte dopih dingin kuan thei lo ka hi hiam? Ci-in a dong hi. Achis in, kei hong muhna ah Pasian vansawltak khat bangin ka lung nong kimsak hi. Ahi zongin Filistia galkap mangte in amah eite ngal sungah hong kuanpih peuhmah lo ding hi, a ci uh hi. Tu-in nong tonpih nasem teng tawh tho mai unla, zingsang khuavak phenin kihem mai un, ci-in a dawng hi. Tua ciangin David le a mite zingsangin tho mai uh a, Filistia-te gamah ciah kikin Filistia-te Jezreel ah a paito uh hi. David in Amalekte susia. Samuel masa 30. David in Amalekte susia. David le a mite a ni thum ni-in Ziklag ah a tung uh hi. Tua hunin Amalekte in Negev le Ziklag a sim uh hi. Ziklag sim khin uh a, halin numei teng le a sunga om teng a moih a ham a man khin uh hi. Amaute in khat beek that lo uh a, ahi zongin a paina uh ah a puakhia mang uh hi. David le a mite Ziklag a tung uh ciangin mei-in a kihal a, a zite uh le a tanu a tapate uh a kimat lam a mu uh hi. Tua ciangin David le a mite a thabei dongun a kapkhia uh hi. David zite gel Jezreel a Ahinoam le Karmel a Nabal meigongnu Abigail zong kiman hi. A tanu a tapate uh hangin lungkham lua mahmah ciat uh a, David suanga den dingin gen uh ahih manin David a lungdong mahmah hi. Ahi hangin David pen Topa a Pasian sungah a kithakhauhsak hi. Tua ciangin David in Ahimelek tapa siampi Abiathar kiangah, siampi pawl hong paipih in, a ci hi. Abiathar in amah pia a, David in Topa kiangah, hih hong luhte ka nungdelh ding hiam? Amaute ka pha ding hiam? Ci-in a dong hi. Amah in, amaute delh in, amaute pha in, na hukhia zo taktak ding hi, ci-in a dawng hi. David le a kithuahpih mi 600-te. A nunung pawlkhatte omna Besor kuampi tung hi. Tua lai-ah guam galkahna hanga gimlua mi 200 a om hi. Ahi hangin David le mi 400 in a delhdelh lai uh hi. Amaute lopangah Egypt-te khat mu uh a, David kiangah a paipih uh hi. Amaute in dawn ding tui le an pia uh a, theiho moh le lengah phehkeu beute a pia uh hi. Amah an ne lo tui dawn loin sun thum le zan thum om khin ahih manin tuate a nek ciangin a tha a tho kik hi. David in, nang kuate hi a, koi pana hong pai na hi hiam? Ci-in a dong hi. Amah in, kei Egypt-te ka hi a, Amalek-te khat sal ka hi, sila ka hi hi. Tunung ni thum lai-in ka ci a nat ciangin ka pu in hong nusia hi. Kereth-te a Negev le Judah-te ngamteng le Kaleb a Negev ka sim uh hi. Tuate Ziklag ka hal uh hi, a ci uh hi. David in, hih galsim pawl kiangah nong makaih thei ding hiam? Ci-in a dong hi. Amah in, kei tungah nong thah lohna ding le ka pu tungah nong piak lohna dingin Pasian mai-ah kiciam peuh lecin amaute omna ah kong puak ding hi, ci-in a dawng hi. Amah in David maisuah makaihsuk a, amaute Filistia-te ngam le Judah panin a lak uh van tampite hangin ne-in dawnin nuamsa-in khuangneute ah a khenthang laitak un, khuaneute ah a kikhenthang laitak uh ahi hi. David in a mite khuamial kuan a kipan zingsang nitak dong sima kal oh tungtuang a, a tai tangval 400 lo gal khat beek a khahsuah kei uh hi. David in Amalekte laksa a zi nihte a kipan na khempeuh a gah kik hi. A moih a ham numeino pasalno le a laksa uh van dangte khempeuh pelem bangmah a om kei hi. David in na khempeuh a pua kik hi. Amah in tuuhonte le bawnghonte hawl a, mite in a ganhing dangte mai-ah a hawl uh hi. David na lakte a ci uh hi. Tua ciangin a gim lua amah a zui zo lo mi 200te a nusiatna uh Besor kuampi ah David a tung hi. Amaute in David le ama innkuanpihte a dawn uh hi. David le a mite in amau lam a manawh laitakun amah in amaute a hopih hi. Ahi hangin David a zui lakah a ngil lote le buaina a bawl khempeuh in amaute ei tawh hong kuan khawm lo uh ahih manin i ngah kik vanlakte ei tawh tangkhawm thei lo ding uh hi. Ahi zongin amau zi ciat le a tate ciat uh a tonpih thei ding uh hi, a ci uh hi. David in, sanggamte aw, Topa in eite hong piaksa nate tua bangin na hih peuhmah kei ding uh hi. Amah in eite hong huh a, ei hong sim a hong kuan ngalte ei khut sungah hong pia hi. Kua in no ngen hong ngai ding ahi hiam? Van ngak a omte le ngal sim a kuante a tan uh a kibang ding hi. A vekin a ngah uh a kikim ding hi, ci-in a dawng hi. David in hih pen tua a kipanin tuni dong Israel a zuih ngeina kip a suaksak hi. Ziklag ah David a tun ciangin a lawm Judah upate van man pawlkhat khak a, Topa ngalte panin van mat no kong khak hi, a ci uh hi. Ahi hangin Beth-markaboth, Zered le Zithaim a omte tung, Azel, Siphmoth, Eshtaol a omte tung le Rakal a omte tung, Jerahmeel le Kente khuapi a omte tung, Hormah, Bor, Asar, Athak a omte tung le Hebron a omte tung le David le a mite a pai kawikawina mun uh a omte khempeuh tungah a khak hi. Saul amah le amah kithat. Tu-in Philistiate Israelte a sim uh hi. Amaute mai-ah Israelte tai kek uh a, Gilboa vum ah tampi a si uh hi. Saul le a tapate nunglam panin Philistiate in phadong lua uh a, a tapate Jonathan, Abinadab le Malkishua a that uh hi. Saul kimkot ah kidona nasia lua a, thaltawite in amah a phak uh ciangin nasia takin a liamsuah uh hi. Saul in a galvan puapa kiangah, na namsau tawh kila hong dawt let in. Tua hi kei leh hih vunat lohte hong pai in hong khelbawl ding uh hi. Hong dawt let ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin galvan puapa lau in hih ngam lo a, tua ciangin Saul in ama namsau dukin a tungah a puk hi. A galvan puapa in Saul si a muh ciangin amah zong a namsau tungah pukin amah tawh a si khawm hi. Tua ciangin Saul le a tapa thumte, a galvan puapa le a mite khempeuh a nik kikhatin si khawm uh hi. Kuam dungsuk a teng Israelte le Jordan galkapte in Israel galkapte tai khinin Saul le a tapate si a muh uh ciangin a khuapite uh nusia in a tai uh hi. Tuate Philistiate pai-in a va luah uh hi. A zing ciangin Philistiate misivan hawkkhia dingin a pai uh ciangin Gilboa vum ah Saul le a tapa thumte a sisa in a mu uh hi. Amaute in a lu tankhia uh a, a galvante hawkkhia in Philistiate gam buppi a milim biakna innte le a mipihte uh lakah tua thuthak a tangko dingin kamdai a sawl uh hi. Amaute in Ashtoreth a biakna innpi ah a galvante koih uh a, Beth-san kulh tungah a luang a hen uh hi. Philistiate in Saul a bawlna uh Jabesh Gilead mite in a zak uh ciangin a galhangte khempeuh uh a zanzanin Bethshan ah a kuan uh hi. Saul le a tapate luangte Bethshan kulh panin lakhia uh a, Jabesh ah paipih in tua lai-ah a hal uh hi. Tua ciangin amaute guhte la uh a, Jabesh a makeng nuai-ah vui-in ni 7 sung an a tang uh hi.